များနဲ့အိမ်ပြည်များအားလုံးကိုမင်္ဂလာပါလို့နှုတ်ခေါ်ဆက်တာအပါရှင်မင်္ဂလာပါ and good morning a very great morning to each and every one of you for attending today's event. Welcome to Wyndham Grand Hotel for the Expert Education Fair 2023. Yeni Devani Expert Education Fair 2023 Way Season Akana Muji Nima Tulima Season Disabima Preparation. I am Nick Julie, the MC for this event, and I'm honored and humbled to be your MC for today. On behalf of EEBS Myanmar, we extend our appreciation for your presence today. Lieutenant Nashin, Yeni Devani Expert Education Fair 2023 Way Hasuing, Nangadari, Royal Nina Detabu, Sinzani Luna, Disney Luna, Australia, US, UK, Canada, Singapore, Germany, Poland, New Zealand, Malaysia, France, Ireland, Thailand, and UAE, Asashido, Nanga, Sato, Nanga, Patawi, Yakingata, Pomoya Tabado, Wisamunya Tango, Sumi Yotabi Kabi, EBS Group General Manager, Mr. Menji Kinurema, Australian Nangani, UK Nanganaja, Student Visa Patawi, Ishi Tayami Atariana, Dati, Captain International Pathway AMCA, General Manager New Zealand Nangashi, Tekadona Patawi, Yotabi Kabi, Tekadona, Kusalani, Dynamic Studio Nani, Queen Nada, Dunia Day Season Zabalaya Separation. Ladies and gentlemen, the Expert Education Fair 2023 held today is for the people who are thinking of studying abroad. To introduce more of our services, for those who are preparing, there will be discussions, Q&A sessions about 13 countries, such as Australia, the US, the UK, Canada, Singapore, Germany, Poland, New Zealand, Malaysia, France, Ireland, Thailand, and UAE. Besides, we will be giving more information about the things to know before commencing business on student visa in Australia and UK and Canada. It is organized for the golden opportunity to directly discuss with the representative of the university. And we'll get to know more about the life of New Zealand from Mr. Thomas, who is the General Manager of Kaplan International Category ANZ. Yeni Canada Season Yama, the agendas of the event today are as follows. Assistant Director of EBS from Myanmar and Thailand, University Representative Nane, EBS Chief Tawashi Myanmar, Hazel Kepi, Akana Philippines. First, the opening ceremony by cutting the ribbon with the Director of EBS Myanmar and Thailand, University Representatives, and EBS Representative. Assistant Mr. Sorya Joshi, Director of EBS Myanmar and Thailand, a quick master Second, opening remarks from Mr. Sorya Joshi, Director of EBS Myanmar and Thailand. Assistant Mr. Ranjit Kumura, EBS Group General Manager, Australia, UK, and Canada Nanganashi, Student Visa, Student Life Patawi, sharing session Third, the sharing session from Mr. Menji Kumura about the things you should know before commencing business on a student visa in Australia, UK, and Canada. Assistant Kaplan International Pathway AMZ Mr. Thomas Life in New Zealand Patawi Trade Master. Fourth, presenting about life in New Zealand from Mr. Thomas, who is the General Manager of Kaplan International Pathways. Assistant Nanga Sato Nangashi Tekadonyama University Representative Nane, consultation UOP, the same day Mr. David Kane, a main key session Q&A Fifth, consultation with the university representative from the 13 countries, and at the same time conducting Q&A sessions with Mr. David Kane. Assistant Akana Almiazwa Isonda Dina Preparation, and finally,
announcing the successful completion of the event. တစ်ဆက်ချိန်မှာပဲလူကြီးကြီးပြည်သူများရဲ့အပြည့်အစုံများအတွက် Q&A session အတွင်း prize များပေးရသွားမည်ဖြစ်သည့်အတွက်ယနေ့ season ပြီးဆုံးသည့်အထိအတူရှိပေးပါရန်လက်တာအခမ်းအနားပါရရှင်။ ဧည့်သည်တော်များရှင် Expert Education Fair 2023 event မှာ International School အပြင် Local School တွေဖြစ်တဲ့ Canadian School Myanmar, CSM, Teacher Morning, Executive Foreign Institute စတဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသားတွေလာရောက်ပါဝင်ကူညီပေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်းထည့်သွင်းပြောကြားလိုပါတယ်ရှင်။ ဧည့်သည်တော်များရှင်အခမ်းအနား Season 1အရအခမ်းအနားအား Director of EBS Myanmar and Thailand University Representative များနဲ့ EBS မှာတာဝန်ရှိသူများမှထိန်းချုပ်ချက်ပြီးအခမ်းအနားအားဖွင့်လှစ်ပေးပါရန်လေးစားစွာပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်။ Next on our agenda is the ribbon cutting ceremony. So I would like to invite the Director of EBS Myanmar and Thailand, Group General Manager of EBS, University Representative and EBS members, Myanmar, to be ready to begin the ribbon cutting ceremony. Thank you very much. Expert Education Fair 2023 ခမ်းနားစီစဉ်အားအောင်မြင်စွာဖွင့်လှစ်လိုက်ကြောင်းကြေညာအပ်ပါတယ်ရှင်။ The Expert Education Fair 2023 is now officially open. Season နဲ့ရ EBS မြန်မာနဲ့ Thailand Director မှအခွင့်အမှာစကားပြောကြားပေးမှာဖြစ်ပါရဲ့ရှင်။အခွင့်အမှာစကားပြောကြားပေးပါရန် Mr. Soraya Joshi အားစနစ်မော်တို့တက်ရောက်ပါရန်လေးစွာစွာဖိတ်ကြားအပ်ပါရဲ့။ Now we will go to the speech sequence that is going to be started with an opening speech. So please welcome Mr. Soraya Joshi, the Director of EBS Myanmar and Thailand, to deliver his opening remarks. Hello everybody, thank you Julie. First of all, I would like to welcome all of you for attending this event even though it's Sunday. Thank you so much for Expert Education and Visa Services Team Myanmar, the volunteers, the representatives, and of course Mr. Gopal, David and Manny. So guys, basically I think you must have some information from the jury what this event is about. We are not only here to promote study abroad, we are here to promote what and how we can do in the future. So we have representatives from 13 different countries who are present right at the back side of this hall. All the universities, they have their own unique courses and their outcome. So that means you can choose from a variety of the courses, you can mix and match, you can study as per your interest, and you can make a good occupation out of it. So, why expert? So why we are doing this? The reason is in Myanmar, I think this is one of the, not I would say the very first event, but we are one of the few agents who are prominent in this industry, and we have been delivering the students abroad study service since 19 years. And initially we started with the hope of, like how we can bring students to Australia. Now we are doing all over the world. And students, especially the parents, please try to make the best use of these opportunities. I can see the parents are here, their relatives are also here. If you have any questions, for the courses, for example, your son or daughter may want to study artificial intelligence. So you can come to
us who is wearing a blue t-shirt, or you can come to me, or you can come to any of the team members of Expert and ask, okay, my son Adara wants to study this, and we are not sure of which country, please advise. Then don't worry, we'll definitely help you out. From the very niche course to very broad course like MBA, we have all sort of courses. And I will take much of your time. Once again, thank you so much for coming. Let's make the best out of this event and Jeju. Mr. Surajushiya, 2 minutes to evaluation. So, season 3, Mr. Nancy Kibirema, Australia, UK, Canada, she student line manager, but then sharing session now, Kilo Bima to variation. Our sharing session, Kilo Bivaya, Mr. Nancy Kibira, Cinebo, Daya Lisa, Pinta, variation. Thank you, Mr. Surajoshi, for the opening remarks. Now for the introduction about EVS Myanmar and its services, representing from Expert Education and Visa Services Myanmar. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Benjamin Earl. Meanwhile, Myanmar, thank you very much for having me here. First of all, I would like to thank you, all the university and the college participants who have taken the time to come to this country and represent their courses. This is amazing how busy we are. And this is one of the representations that our Expert is doing pretty well. So we've got 13 universities, participants here. However, Expert Education has got over 400 colleges and universities across the world. So if some of the particularly universities and courses that are not presented here, but you'd like to discuss about that, always come to EVS Myanmar office. They are more than happy to help. So multiple courses we have here. So I think our presentation is ready. So I'm just going to discuss about the financial aspects of studying. So that is me. People also call me Manny. I'm the Group General Manager of Expert Education, the entire group. I am a CPA by profession in Australia. So I think you have a chartered accountant sort of qualification inside. Basically, I'm a chartered accountant in Australia. I'm also a chartered accountant in the UK. So I'll tell you about that. I studied in the UK for 3 years, after which I moved to Australia, right? So I will discuss about that, how you can even go to different universities, different countries. So I'm just going to talk about there is no limitation on what you can do in the world, right? If you go to Thailand, you study Thailand, doesn't mean that you can stop there. You can go anywhere in the world from there, right? I'm going to talk about that. So there are a few qualifications that I'm a member of. So I'm also a tax agent in Australia. Tax agent is something that a company registrar kind of license. I'm also an MBA in Finance and Investment. I did that from Nepal. I did a Master of Professional Accounting in Australia. And I've got over 15 years of professional experience. And this is what I'm going to talk about is how it's going to help you, right? Next slide, please. Okay, just a quick recap of why Expert. I think David and Sauya, they are going to speak about that anyway, but we are in pretty much a lot of countries. We are still expanding. So, for example, if you go to Thailand to study, right? If you need any support, you've got an office in Thailand, right? If you go to the UK for studies, we are opening up an office very soon in the UK, London itself. So you will have someone to go there and talk about it. In Australia, we've got around 13 offices in Australia alone. In Sydney, we've got 3 offices. So if you go to Sydney and you have some sort of issues you want to discuss about, you don't need to go and Google it. You can come to our office, you can say, look, I'm an expert student, can you please help me out? We'll be there to help you out, right? Next slide, please. So what's in the box? Basically, what I'm going to discuss about today is working rights in Australia, UK, and possibly with Canada as well. Can you do business while on a student visa? How tax rate applies to students, and trading in shares, crypto, and commodity market,
and forex. You guys might have heard, you can do share trading as well. Students do earn a lot of income from share trading, from forex, right? So working right in Australia has changed a little bit due to COVID. So up until 30 June 2023, you can work any number of hours, right? It used to be 20 hours a week or 14 hours a fortnight. Now, how this is changing is from 1st of July 2023, you will be allowed to work 24 hours instead of 20 hours. So you have 4 more hours to work. Australia is an amazing place in terms of earnings, in terms of student income, and so is UK and Canada. Trust me, because I understand that a lot of you are also not only planning to study there full time, but also to develop your career, right? In order to do that, that's why I suggest a lot of students who are going to foreign countries, UK, Canada, Australia, anywhere, have some of the skills within you. Small skills help, like you want to do barista training, you want to get some certification on cook, being a cook, or hairdressing, or beauty parlor courses. Have something up your sleeve and get some real experience, not only certificates. Because what certificate will do is it will get you into the job, but within a few months they'll throw you out of the job because you can't do it. And in other countries, they want the results. So someone who's employed, you are being paid $30, $40 an hour. That's a lot of money, right? There are a lot of good wages in foreign countries. So if you want to earn good wages, you need to prove that you're being really good. If you want to be a coffee maker or barista, and you can just get a certificate from somewhere, but you can't make a coffee. They'll just teach you out in a week. Not even a week, actually, same day they'll say, please go. So have real experience. You might not need the certificate. You don't need the certificate as long as you have the experience. Right? So have some great skills with you, so that will support you. If you look at big profile people, armed with success, we started very small jobs. It's not about what we do, it's about what we do later in the future. Right? So working rights in UK and Australia, you can work depending on your hours. In Canada, up until December 2023, they have lifted the work rights. So there is no any work restrictions for someone who's got a work permit. So they've got in-campus and off-campus working rights. In UK also there's a 20 hours a week and 40 hours a fortnight work rights, so you have to maintain that. Can you do a business while on a student visa? Of course you can. No problem with that. You can run a business. Running a business is much easier in foreign countries than in our Asian, South Asian countries. Here it's a big problem. You have to go to this office, you have to go to that office, get a license, get a certification. Apart from something classified work, like if you're dealing with medicine, if you're dealing with alcohol, if you're dealing with tobacco, if you're dealing with arms and ammunition, apart from these, and then food. Apart from that, you don't need a license. All you need is registration. You have to register your business, like who's the shareholder, who's the owner, right? Where is your company's address, things like that. And you don't need to have a physical office to set up a company in foreign countries. You can put your home address. In a lot of other countries I've seen, you have to have an office space, particularly commercial space to register a business there. It's not needed. You can have your home office. What? And then any business on the student visa said, yes, you can. What type of business? Any business, whatever you feel like. You can open up a shop, you can have a grocery store, or you can do online trading, or you can do online gaming platform, whatever you wish. I had a very unique client because I also do a lot of tax, accounting and tax. I had one student, 17 years of age. He was from Nepal. I was very surprised. He was earning $70,000 a year income, right? I was very surprised. What's he doing? And you know what he was doing? He was selling beats. Beats means music. He was composing little music. Whenever you see these ads, you little background music. These music. He was just making beats
online and making $60,000 a year. So what I'm saying is, if you have talent, there is so enormous amount of jobs that actually await you. And because the market is so huge overseas, I'm not just trying to drive you to learn, but I'm trying to say what career can offer you overseas. It's a lot. It's a lot. And it doesn't mean that you can't come back. You can always come back to your home country if you wish to and do what you feel like again. Right? So yes, you can do business. How the accent apply this to him? I'm just going to give you a quick example of two countries at this stage. Australia. Students are treated as residents for tax purposes, which means you'll be taxed on the same rate as a PR or citizen. So you are not treated as a second-class citizen there. You're treated as a same individual when taxed. Same applies to UK. UK has a very unique tax system. There, the tax system works. If you work in two places, the second place is taxed more. The first place is taxed less. So that is how it works. But again, same as resident and non-resident. So all the developing countries, all the developed countries, the tax system basically is the same. They treat all the non-residents who are student visas as the residents in tax system. So you don't have any unfair disadvantage. You have the same advantage as any other individuals. Right? So share trading in shares, crypto, commodity market, and forex. As I said, you can and you have all the rights to do that. There's no any particular restriction. But again, there's a very fine line between trading and gambling. People get addicted to trading online and then they fall into gambling mindset. So that has been some of the very serious issues overseas for international students. So if you treat trading consciously, you know what you're doing, that's good. But if someone is attracting you, luring you, giving extra money and cash and this and that, you've got to be very careful. Because that might be a money trap. Because you have a lot of your parents and yourself have saved a lot of money, hard work, hard-earned money to send you overseas to study and get some good qualifications. You have to make sure that you are on the right path. But as I said, trading sometimes is very rewarding. But as any business, it has got risks associated. So you have to be very careful with that. Alright? So, just to touch base on doing business in student visa is, for example, if you want to work like 20 hours a week, you have to make sure that, for example, you run a business and you have $200,000 as income, right? So in that case, the tax office might think, wow, working 20 hours a week, no one can earn $200,000. So they might investigate. So you have to be very careful. If you earn $67,000, they might think it's okay, because you can get. But $200,000 is not possible. Only working 20 hours a week, unless you're getting lottery every other week. You're winning lotteries, right? So in that case, our offices might be able to help you in identifying. I will be in particular in Sydney, I'll be there. Even in Australia, other offices are there that might help you. Or even in foreign countries, you can always email me back or our team, and we can do the research for you and say that, okay, whatever you're doing is okay, whatever you're doing might not be okay, so be careful, right? So we'll check that. Next slide, please. Okay, I'm just going to quickly touch base on this because, as I said, the time that I went to the UK I was 27 years old, right? The time I went to Australia, I was 31 years old, right? That's what I'm saying is, what is the best age to go abroad to study? I've seen a lot of students come to Australia or UK or Canada going in the age of 16, 17 and 18. And they're living amazingly well. They're living their life, living their dreams.
So the reason I said my example first, and then I move on to 17, 16 years old, is because there's only the right age to go to abroad study. Whenever it's right, it's right. You just pick up the courses, the pick of the time, you're financially capable, you've got good scores, go ahead. So there is no people, okay, you're too old to go to abroad studies. No, of course not. 35, 40 is still okay, no problem. Generally, in this part of the world, what we think is, oh, you're too old to go to abroad study. No, it's not true. We have people who went to abroad study with their entire family, 5 people, 6 people, entire family went there. Right? So, and someone who's 16, 17 years old, doing some, there are some people who are doing schooling in overseas, like high school or secondary school. That's also fine. It's all about when you kick in. Someone who gets into the market quicker has a better opportunity, I must say, because they will know the city, the country, the know-how, the business profile and everything quicker than anyone who goes later. But someone who goes later doesn't mean they won't be successful. Someone who goes with a mature mindset will have a better way of dealing things than the youngsters, right? So as I said, know any right age. Whenever you are right, whenever you have thought, okay, this is the right age, that is the age that you should go, right? What is the best education level to start with again? It adds up to my first point. Any level when you're ready. When you're ready, you can start with foundation courses, you can start with diploma, you can start with bachelor's, higher education, anywhere in the, is fine. What course to choose? I think David and our Myanmar team will guide you about that, because there's something called GTE, right? You guys might have known about that. In Australia it's a GTE, but in other countries, it's not a particularly name is not GTE, but they would like to see that you are in the same field, you're progressing in the same field. So someone who's doing bachelor in business, if they want to go to medical science, the visa might not be granted because you don't, first of all, the university won't accept, right? And the second of all is the immigration won't grant you the visas. Even with different courses, you have to be very careful. Now, personally, I would say choose the course that your heart says, I like it. That is the main thing, because yes, people say, okay, being a chartered accountant, you earn a lot of money, right? Someone says, oh, being a medical professional, you might earn a lot of money. Trust me, when you age, when you go to a certain age, you start thinking, I don't care how much money I make, but I don't like this work. I don't like this study or this subject or this profession. So basically choose what you feel like doing. And as I said, we got 400 colleges and universities and institutions that we work with, and each of them have got 100 of courses. So just choose whatever you feel like studying, right? What are you doing again that goes with what you study? So I'll just plug them together. Choose the career that you feel like. But in saying that, a lot of students, for a better visa grants, they choose a particular course, they study it, and then they go on choosing a particular course for their migration pathway. They want to study in Australia or UK or Canada as a permanent resident. They particularly choose another course, right? And then they finish the course. After a few years, I've seen a lot of people in Australia, in particular, a lot of people have done nursing because it's a quicker PR pathway. 4 or 5 years down the track, they say, I had enough of it, I'll just do something else. A lot of people do that, but that's not true. That's also not wrong. Whatever you feel like, just go ahead, right? There are a lot of nurses which go on to become accountants or mortgage brokers, right, in Australia. And there are a lot of IT guys who go on and become business persons or entrepreneurs. So there's basically no limitation once you go abroad and have the options. Next slide, please. So again, concluding, we have, so this was, the slide was made in December 2022. This August, 8th of August, we are, as an expert, is going to be 20 years old. So we have a lot of experience within us, be it education,
be it career, be it counseling, be it tax advice, be it tax advice, all financing suggestions we can also give you that, okay, do this, do that. So we are there to help you in each and every form. So if you need any questions, if you have any issues, you can always get in touch with David, and David can connect you to me. If you need contact about your career, I want to study accounting, what should I do? Because I'm an accountant by profession, so I can help you with that. I've signed up a lot of people, once they study, they have to be signed up by a CPA to be a CPA. So if you've done CPA in Australia, come to me, I'll help you out sign up. Okay? But you have to work on doing for 1 year. Go interview. I'll pay you. Don't worry. Next slide. I think I'm done. Thank you very much. And I think there will be a Q&A session hosted by someone. Thank you, sir. That was a very informative presentation. I hope everyone present here benefited from the session. So moving to the next items on the agenda, that is presenting about life in New Zealand from Mr. Thomas from Kaplan International Pathway ANC. Season Kaplan International Pathway ANC Mr. Thomas Ma New Zealandနိုင်ငံပတ်သက်သောအကြောင်းအရာများကိုပြောကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Sir. So I now call Mr. Thomas to come to the stage to present the seminars. Kia ora koutou, everyone. That means welcome everyone in Maori. New Zealand's borders are fully open again to the world, and we warmly welcome you to come and study with us and build an incredible life in New Zealand. Before anything else, please allow me to express my sincere thanks to Soria, David, Gopal, and the entire Expert Education and Visa Services team here in Myanmar. Thank you for inviting me to join this event. In your beautiful country, it's an absolute privilege and an honour to be here with you, so thank you very much for having me. For those of you meeting me for the first time, my name is Thomas Dunlop, but please, if you come by my table, call me Tom. That's what my friends call me, unless I'm in trouble. I'm the General Manager for Student Recruitment at Kaplan International Pathways, the Australia and New Zealand Business Division. In Australia and New Zealand, Kaplan proudly partners with 4 world-class universities. In New Zealand, we partner with Massey University, and in Australia, we work with Adelaide, Newcastle, and Murdoch University. The Expert Education team have asked me to give you a short briefing on choosing to study in New Zealand, and simply put, New Zealand is one of the world's best places to live, to study, and to start building your career. A small but mighty and incredibly creative nation, New Zealand is home to 5 million people. New Zealanders, or Kiwis as we call them, are incredibly friendly and welcoming, and out of all of the countries in the world, New Zealand was the very first to put in place a well-being strategy specifically designed for its international students. New Zealand offers international students a very safe and tolerant environment, and it's easy for students to fit in and feel at home. In fact, many international students choose to make New Zealand their home after completing their studies. You probably know of New Zealand's spectacular landscape spread across the North Island and the South Island, thanks to movies like Wolverine and the Lord of the Rings trilogy. And it's thanks to this abundance of natural beauty that New Zealand offers international students an unbeatable, relaxed, and beautiful lifestyle. Kiwis really do value their work-life balance, and they enjoy a very high quality of life in a society that takes care of everyone. Wellington is New Zealand's capital city, located at the very southern tip of the North Island. And Auckland is New Zealand's largest city, located at the northern tip of the North Island, home to nearly 2 million out of New Zealand's 5 million people. Because of this, Auckland naturally is the most popular city for international students in choosing New Zealand. The cost of living is comparable, if not lower, than other English-speaking countries in the region, and international students should prepare the equivalent of around 20,000 New Zealand dollars per year to cover their living costs and expenses. New Zealand, you would know, is a member of the British Commonwealth, like Australia, and its education system is modelled after the UK. So 8 years of primary school, 5 years of high school, and then a wide range of tertiary options for higher education. At the tertiary level, international students can choose from 8
government-owned public universities. All 8 of those universities are ranked in the world's top 3%. And these universities offer everything from certificates and diplomas, undergraduate bachelor degrees, postgraduate diplomas and master's degrees, and of course, PhDs. You can also choose to study at Te Pūkena Institute of Technology, New Zealand's government-owned network of polytechnic and vocational training colleges. This flexible education system has an option available for every student's budget. As I said, all 8 of New Zealand's universities, they're ranked in the world's top 3%. So New Zealand offers a student a truly world-class experience with a globally recognised qualification that you can take anywhere. The teaching style in New Zealand tends to be highly practical and hands-on, with a focus on developing strong employability skills. And as such, graduates from New Zealand's universities are very highly sought after by employers in New Zealand and around the world. One important point to note, and as Manny touched on in his own presentation, is in relation to work rights for international students in New Zealand. While we're studying, students are allowed to work for up to 20 hours per week. Then during the vacation period, students can work full-time and unrestricted. International students enjoy the same work protections and working rights as local Kiwis do, and the minimum salary is around $20 per hour, and that's just the starting salary. Once you've completed your degree in New Zealand, you may apply for a post-study work visa, and this can be up to 3 years, depending on the level of your qualification and how long you've studied in New Zealand. When New Zealand's borders reopened last year, the government announced a new green list of hard-to-fill, high-skill roles that provide a pathway, a priority pathway, to residency, if that's what we're looking for. On this green list, there are around 100 hard-to-fill roles that have been including roles in construction, engineering, trades, health and technology, health workers, vets, engineers, and ICT specialists. Keep this in mind when you're choosing the degree that you wish to study. Is it in demand and is it highly skilled? Massey University, who I represent, has a long, strong history in delivering many of these in-demand qualifications. According to the latest QS subject rankings released earlier this month, Massey University has 5 subjects ranked first in New Zealand: Arts and Design, Agriculture, Veterinary Science, Development Studies, and Communication and Media Studies, 4 of which are ranked in the top 100 globally. So not just in New Zealand, but incredibly well regarded around the world. In closing, as I said, New Zealand really is one of the world's best places to live, study, and build your career. If you have any questions on any of that and want to learn more about Massey University in particular, please come and speak to me at the Kaplan booth. Thank you for having me.
Mr. David Takane အမေးဖြေ Q&A session ပြုလုပ်ပြီးစီစဉ်ဖြစ်ပါရဲ့ရှင်။အမေးဖြေ Q&A session ပြုလုပ်ပေးပါရဲ့ Mr. David Takane ဟာစင်မြင့်မော်တို့တက်ရောက်ပေးပါရဲ့ပန်ကြားအပ်ပါရဲ့ရှင်။ ဆိုကျွန်တော်နာမည်ကတော့ဘုရားကာလို့ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ Expert Education Visa Service မြန်မာရဲ့ Director တယောက်ဖြစ်တယ်ဒီ Certified Education Counselor တယောက်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ Australia, UK, US, Canada, France, Ireland, New Zealand နိုင်ငံရဲ့ Certified Education Counselor တယောက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီနေ့တော့ကျွန်တော် basically ကျွန်တော် share လုပ်လို့ပြောတယ်ဆိုရင် industry အတော့ဘယ်လိုလုပ်လဲဒီမှာကိုယ်နဲ့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိပြည် service အများကြီး73လား70နိုင်ငံရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့နိုင်ငံတွေမှာကြောင်းတက်လို့ဆိုရင်ဒီကိုဘာနေရတယ်ဘာဒီဇိုင်းဆက်တယ်လို့ပြောတယ်ဗီဇာရှောင်းလို့ဆိုရင်နိုင်ငံသားဘာပြင်ရမယ်နော်ဒါလေးတွေဒီလိုတွေအဲ့ဒါပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်အနေနဲ့နောက်ထပ်Q&A session ကိုတော့ Q&A session မှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာတွေလုပ်ရမလဲဆိုရင် Australia, UK, US, Canada, Singapore, Germany, Poland, New Zealand, Malaysia, Dubai, Ireland, Netherlands, Thailand, Singapore ဒီနိုင်ငံစတဲ့နိုင်ငံကျွန်တော်တက်တဲ့ပြည်နယ်တွေရနော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ရုပ်တယ်ဒီလိုဆိုတော့အဲ့ဒါ
ခေါင်းက opportunity ခြိုင်ထားရတယ်ကျွန်တော်မေးချင်တဲ့မျိုးတွေစာမျိုးတွေရတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့အဓိက design ကိုကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် introduction ကျွန်တော် research ကိုကျွန်တော်ပြောရမယ်ကျွန်တော် present service ကိုကျွန်တော်ပြောပြပေးပါမယ်ပြီးကျွန်တော် front ကျွန်တော် partners တွေပြီး studying about the basically ဘာတွေများလဲဘာတွေလုပ်ရမယ်နော်မကွက်နဲ့ study about လုပ်နေဘာတွေပြင်ရမယ်ပဲစားစားနေလုပ်ရမယ်အင်းစားဘာတွေပတ်နိုင်လဲနော်ကိုယ့်ရဲ့အကြံအရဆိုတဲ့နေတွေကိုတားပြီးလုပ်ရတယ်ပါတီဆိုကျွန်တော်လုပ်ရတယ်ဒါတွေအကုန်လုံးကျွန်တော်လည်းစီစဉ်တော့ပေါ့နော် okay next step okay ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကလည်းတော့2003လဲစတင်တဲ့ community လေဒီနေ့ဇူလိုင်လဆိုကျွန်တော်တို့မြို့ပေါင်း20ပြည်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကလည်းလက်ရှိမှာအဲ့ဒီ service ကတော့ကျွန်တော်တို့ Australia နိုင်ငံမှာစတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့လည်းလက်ရှိ service ကိုကျွန်တော်တို့နိုင်ငံပေါင်း7နိုင်ငံကို expand လုပ်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးကျွန်တော်တို့လည်း globally ဆိုတဲ့နိုင်ငံ7နိုင်ငံမှာရောင်းဝယ်ပေါင်း50ကျော်ပြီးဝန်ထမ်းပေါင်း900ကျော်လည်းပဲနေတယ်ပြီးကျွန်တော်တို့က Australia education မှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီမှာကနေဒါ Australia မှာ migration လုပ်နေတဲ့နေရှိတယ် migration service တွေကကျွန်တော်တို့ provide လုပ်ပေးပါတယ်ကျွန်တော်နိုင်ငံကတော့အများကြီး education မှာကျွန်တော်တို့ကို focus လုပ်တယ် okay ပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လည်း2010ကစတင်ရတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့မျိုးကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ရေးနေပြီပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်တို့စီစဉ်တိုင်းတောင်းလာမှညာချိုးပြီးပဲပေါ့နော်အဲနောက်ကျွန်တော်တို့ service အထားတယ်ပါပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ counselor တွေ train လုပ်တယ်ပြီးတော့လည်း qualified counselor တွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့အဓိက game site တောင်းလာတဲ့ qualified service တွေပြီးပေါ့နော်တောင်းဖို့ကိုလုပ်တဲ့ application process တွေလုပ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကတောင်းလျှောက်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ပြောချင်တာလူတယောက်ဘောအပြောင်းလဲဖြစ်စေတဲ့အရာတစ်ခုပဲဆိုတော့ဒီလိုအပြောင်းလဲဖြစ်စေတဲ့အရာတစ်ခုတော့ဆိုရင်ခုက skill set အများကြီးလိုပါမယ်ဒါကလည်းကျွန်တော်တို့ကိုယ်ကိုအမြဲတမ်းကြည့်တယ်ပေါ့နော် next slide okay ဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ service ကိုကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ဆိုရင် customer study and career plan ကျွန်တော်တို့ကြောက်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာပဲကြောက်တတ်ပါတယ်မဟုတ်ဘူးကိုယ့်ရဲ့ interest ကိုယ့်ရဲ့ background ကိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ career consultation ကိုကျွန်တော်လုပ်ပြီးတယ်नंबर 1 चलो स्टूडेंट वीजा एप्लीकेशन से जो भी है नंबर 2 चलो अपना जो है कैरियर प्रेजेंटेशन चलो जो भी है चाउमी का भी ओके चाउमी शॉर्ट है वीजा या है अभी चलो भी डिपार्चर ड्राइविंग जो ना फिर नंबर 5 का ओवरसीज स्टूडेंट हेल्थ का लाने चलो जो भी है फिर नंबर 6 ट्रैवल एंड अकोमोडेशन असिस्टेंट पूर्वारे नहीं तो भी मैं चलो जो ने स्वयं में यूनिटी ले ना फिर नंबर का सितारो जो नहीं लगाနိုင်ငံပေါင်းများစွာကိုဒီ student accommodation service ပေးတဲ့ company နဲ့ပေါင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ student accommodation တွေအားစားကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတယ် visa compliance ပိုင်းမှာဆိုရင်နိုင်ငံတော်များကို student visa နော်ပြီးတော့ Australia ကနေလာလို့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီ work visa eligible ဖြစ်နိုင်တဲ့လူတွေအတွက်လည်းဒီ work visa ပိုင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်လာနေရှိတယ်။ဒီနောက်တစ်ခု ongoing support service ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လည်းကျောင်းတက်တဲ့ကျောင်းရှောက် visa ပြီးတာမျိုးမဟုတ်ပဲကျွန်တော်တို့မှာ lifetime service တွေရှိတယ်။ဒီဟာကိုလည်းကျွန်တော်တို့စီကဆောင်းလာနေယူရပါတော့။ next ဆိုတော့ဒါက basically ကျွန်တော်တို့လက်ရှိမြန်မာနိုင်ငံမှာ provide လုပ်ပေးနေတဲ့ service တွေဖြစ်တယ်။ Australia, Canada, UK, Singapore, Poland, USA, New Zealand, Malaysia, Dubai, Germany, Thailand, Ireland, France ပြီးကျွန်တော်တို့လည်း2025မှာနိုင်ငံပေါင်း20ဖြစ်ချက်တော်လို့ရှိတယ်။ပြီး European country တချို့ဖြစ်တဲ့ဥပမာကျွန်တော်တို့လက်ရှိစဉ်းစားထားတဲ့နိုင်ငံတွေက Italy ကို Finland ကို Hungary ကိုဒီလို demand များလာတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလိုနိုင်ငံတွေလည်းကျွန်တော်တို့2025မှာservice တွေဖတ်ပြီးတော့ push ပြီးတော့နိုင်ငံပေါင်း20ဖြစ်လို့ provide လုပ်ပေးပါလို့ရှိပါတယ် next okay ဒါတော့ကျွန်တော်ပြောပြပါမယ် next ဆိုတော့ဒါတော့ကျွန်တော် partner university တချို့ပေါ့နော် Australia မှာဆိုရင် UNS တလူလို့ကျောင်းရစားကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လောကတိတ် vocational ကျောင်းရစားကျွန်တော် partner ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ partner ဆိုတာက high level university ကိုလည်းပါရမှာပေါ့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီဘယ်လိုလဲ middle ranking university မှာတိတ် vocational school လို့အားကျွန်တော်တို့မှာဘာပေါင်းဆိုတာပေါ့နော် vocational course ပါတဲ့တော့ပဲ higher education မှာပဲတွားတယ်တော့ပဲဒီလိုတို့ကျောင်းပေါင်းများစွာပါလုပ်တာလေ so next ဒါတော့ကျွန်တော်ပါတဲ့ university တို့ UK ရပါတော့ next ဒါဆိုကျွန်တော်တို့တချို့ partner university တွေက next ဒါကျွန်တော် partner university တချို့ US ရ next okay so basically ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ okay ဒီနိုင်ငံတွေသွားမယ်နော် so ဒီနိုင်ငံတွေသွားမယ်ဆို basically ပါရှိတယ်ကိုယ်နဲ့ကြောင်းတက်မယ်ဆိုတာက basically ကုန်ကြစိတ်တင်လာတယ် so ဒီကုန်ကြစိတ်တင်လာတဲ့အချိန် basically ဘယ်လောက်ကနေကုန်ကြနိုင်လဲ so ဒီနေ့မှာကျွန်တော်တို့တွေ့ကြည့်အောင် so
ဒီကျွန်တော်ပြောတဲ့ပြန်မှာဒီ Australia ဒီ US ကနေစင်ကာပူဘယ်လိုနိုင်ငံတွေတော့ basically school sector ဆိုတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့6နှစ်အရွယ်တည်းအစားကျွန်တော် service တွေတယ်6နှစ်အရွယ်တည်းအစားတော့ကျောင်းသားတွေမှာ primary school တက်လို့ရတယ်အဲ့လိုကျောင်းသားတွေအစားကျွန်တော် service တွေတယ်ဆိုတော့ဒီလိုကျောင်းသားတွေအနေနဲ့ကိုယ်အနေနဲ့ကျောင်းသားတက်နေဆိုရင်ကျွန်တော်ခဏပြောတဲ့နိုင်ငံအကုန်လုံးမှာ basically တနေ့ကိုပုံစံတွေကကျောင်းလို့ပြီးတော့ဒေါ်လာ1800နဲ့နိုင်ငံအလိုက်ကျောင်းလို့ပြီးတော့ basically 3000စီကိုပုံစံနိုင်တယ် VAT course ဆိုတာ vocational အတတ်ဉာဏ်လောက် courses တွေ is a commercial cooking လို့နော် automobile လို့ဒီအပိုင်းတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီပိုင်းဆိုရင်နိုင်ငံနဲ့ကျောင်းတော့လို့ပြီးတော့ average ပုံစံတွေကဒေါ်လာ4000နဲ့စပြီးတော့ဒေါ်လာ1000ထိရှိတယ် English courses ဒါတော့မှကိုယ်နဲ့ကျောင်းတက်တယ်ဒီမှာထားက bachelor degree တခုတက်တယ်ဒီနေ့ IELTS 6.5 လို့တယ် so English IELTS 6.5လို့ကိုယ်overall 6.5 ပြရတယ်ဒါပေမဲ့ school ကမှ5.5ဖြစ်နေတယ်တော့လိုနေတယ်အဲ့ဒီဆိုတော့ additional English တွေ package လုပ်ရတယ် so every ဆိုရင်နိုင်ငံလိုက်ပုံပြီးအနည်းဆုံးဒေါ်လာ900နဲ့တချို့ကျောင်းဒေါ်လာ900လောက်ထိသွားတာမျိုးရှိတယ် bachelor's degree so bachelor's မှာတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံပေးတဲ့ service ကပိုလန်လိုအစားပါတယ် so ဒီလိုနိုင်ငံဆိုပိုလန်လိုမှာဆိုတနေ့ကယူရို2500အဲ့လောက်ပဲရှိတယ် so ယူရို2500နဲ့ကျောင်းပုံပြီးတော့ average ယူရို9000လောက်ထိသွားနိုင်တယ်ဒါ average ပေါ့နော်ကိုရွေးတဲ့ကျောင်းပုံပြီးတော့လည်းအနေနဲ့အများပါပါလိမ့်မယ်ပြန်နောက်တော့ master's degree master's degree ဆိုတဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောတဲ့ယူရို9000လောက်ကနေ up to 9000လောက်ထိသွားတယ်ဒါကိုရွေးတဲ့နိုင်ငံကျောင်းပုံပြီးတော့သွားတာလည်းပြန် doctoral level PhD ဘိုင်းမှာဆိုရင်1400နဲ့3000လောက်သွားနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ PhD ဘိုင်းမှာဆိုရင် full scholarship တွေလည်းအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော် okay next okay so ဒီနေ့မှာကိုယ်လည်းဘယ်နိုင်ငံမှာဆိုပေါ့နော်ကျောင်းဆောင်ဆိုတာဘာတွေလုပ်ရမလဲဘာတွေပြင်ရမလဲနော်ဒါလေးတွေကိုသိဖို့လိုတယ်အဲတော့ okay so က Australia ရှောက်မယ် UK ရှောက်မယ် Singapore ရှောက်မယ် Thailand ရှောက်မယ် Canada ရှောက်မယ် New Zealand ရှောက်မယ် so အဓိက basically ကိုဘာသိရမလဲဆိုရင်ဘာတွေပြင်ရမလဲအဓိကလည်းစာတယ်ဒါလည်းဆယ်ရောင်းလာမှမစင် O level ပြထားတဲ့အောင်လားမစင်နော် transcript A level ဆို A level IB OSS နော် GGG ဒီပြည်မှာပါရှိတယ်အဲ့ transcript ကိုပေါ်ပြလို့ရတယ်နော် original transcript တွေလည်းတကယ်လို့အဲ့ဒါမြန်မာပြည်ကြီးထားတဲ့ဆိုရင် note ကြည့်လို့လည်း note ဆိုင်မှာလုပ်ရတယ်ဒါ basically ပြည်နောက်တစ်ခုက university တန်းနေတက်ထားတယ်ဆိုတော့အများကြီးပြည်ကကျတော့ university တန်းနေတက်တယ်ကျွန်တော်နိုင်ငံမှာပြန်တက်လို့ရပါတယ်ကိုကထားတဲ့ university တန်းနေလောက်တက်ထားတယ်ဒါပေမဲ့ education ရက်ပါတယ်တကယ်လို့ကျရင်အခုပြန်ပြောင်းနေတယ် still ပြောင်းရတယ်ဒါပေမဲ့အမှန်တကယ်လည်းတက်ထားတဲ့ university transcript တွေလို့မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးတွေနဲ့အဲ့ဒါလေးတွေပြီးတော့ကိုယ်နဲ့ကျောင်းရှောက်လို့ကျွန်တော်နိုင်တာလေးပြောပြမယ်ဆိုတော့ဒါတော့ basic process ကိုယ်နဲ့လိုတဲ့စာစု application တွေကျောင်းက offer တာယူကျောင်းက offer ရပြီးဆိုရင်နိုင်ငံမှာတချို့နိုင်ငံတွေပြည်စံ New Zealand ဆိုရင်ကျောင်းက offer ရပြီးတော့ဆိုရင်ချက်ချင်းပြင်လို့လို့ visa တွေလုပ်ရတယ်ဆိုတော့ visa တွေကြရင် visa principal approval နော် AI လို့ခေါ်တယ် approval principal လို့ခေါ်တယ်သူက condition okay ငါတို့မရပြီးတော့ approve လုပ်လိုက်ပြီ main payment လုပ်ရတယ်နော် payment လုပ်တယ်အဲ့ဒီ payment လုပ်ပြီးကိုရ full visa ကိုထည့်တယ်တချို့နိုင်ငံတွေဆိုရင် US ဆိုရင်ဒီမှာကျောင်းချက်ချင်းပြင်ရတာမဟုတ်ဘူး။ကိုက visa အခုဖြစ်ပြီးတော့ကျောင်းပြန်ပြင်ရတယ်။အဲ့ဒါမျိုးရှိတယ်။ဒါပေမဲ့တချို့နိုင်ငံတွေဆိုရင် UK တော့မှ Singapore တော့မှ US တော့ Australia တော့ Ireland ဒီလိုနိုင်ငံတွေကျတော့ရှိတယ်။ကျောင်းတော့ပြီးတော့ဒီမှာဘာသာတော့ဒေါ်လာ9000တော့ 10% 15% နော်။တော့တချို့ကျောင်းတွေဆိုတဲ့နေစာဖြစ်နေနိုင်တယ်။အဲ့လိုကြီးတဲ့ fees တွေရတယ်။အဲ့ဒါပြီးဆိုတော့ကိုယ်နဲ့ conventional acceptance အဲ့ဒါ Australia မှာ COE ခေါ်တယ် UK မှာ CS ခေါ်တယ်နော်ပြန် Canada မှာ LOA နော်ပြန် US မှာ IPB နော်ဒီလိုလည်း acceptance တွေရတယ်ဆိုရင်ကိုယ်နဲ့ visa process လုပ်ရရတယ် visa duration နိုင်ငံပေါ်ပြီးတော့ပါတယ်နော်ဒီလို visa ရတော့ဒါ basically ကိုတွားရမယ့် process ဆိုတယ်ဆိုတော့ဒီမှာကို basically ပါတယ်ပြန်ရမယ်ပါတယ်လို့ပြောမယ် next ပြန်နိုင်ငံတော့ကိုယ်နဲ့ basically ဒီ document တွေပြင်ရတယ်ဆိုတော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီမှာ number 1နဲ့ဘာလဲဆက်ရအောင်မစင်းတော့O level B level ဆို O level GG ဆို GG A level ဆို A level နော်ဒီကိုလည်း OSS ဒီလည်းဆို OSS IBP လည်းဆို IBP transcript တွေကိုခေါ်တယ်ပြောရတယ်ပြန်တော့ကိုက university တက်ထားတယ်နော်university တက်နေတက်ထားတယ်ဘယ်လိုဝယ်ရတာလဲအဲ့ဒီဆို basically ဘာလို့ရမလဲ university တက်ထားတဲ့ online MSc တွေလိုရမယ်ကိုရဲ့ document တွေကအင်္ဂလိပ်လိုဆိုတော့ notification ရမယ်အင်္ဂလိပ်လိုမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ notification ရမယ်ပြန်တော့ basically ဒီနာမည်နဲ့တားဆက်ကိတွေပါလို့ရှိရင် certificate တွေကိုခေါ်တယ်လို့လုပ်မယ်ပြန်တော့ကိုကအလုပ်လုပ်တာလေ
အလုံးလောက်ထားတာရှင်အလုံးထောက်ခံတာလို့ပဲလေ။ဒါလို့ gap တွေရှိနေအောင်အဲ့ဒါက2007မှာကြောင်းပြီးသွားတယ်။အခု2017မှာအဲ့ဒါကလည်းစင်ကာပူမှာကြောင်းသွားတယ်နော်။တော့နယူးဇီလန်မှာကြောင်းသွားတယ်တော့အိုင်ယာလန်မှာကြောင်းသွားတယ်နော်။အဲ့ဒီဆိုရင်2017ကနေ2021ထိ2023 7 years gap ရှိနေတယ်။အဲ့ကမှာဘာတွေလုပ်ခဲ့လဲ။အဲ့ activities တွေကိုအတိအကျပြောပြနိုင်လို့ proof လိုရတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့ထားလိုက်ကျွန်တော် example ထားတဲ့ ABC ကလည်းကျွန်တော်အလုပ်လုပ်ခဲ့တယ်ဒါဆို okay ABC ကရဲ့ recommendation ကိုလည်းထောက်ခံတာလေးကို proof တောင်းတယ်နော်ဒါလေးတွေလိုရတယ်အလုပ်လုပ်တဲ့လူဆိုရင်ထောက်ခံတာလို့ပြင်တော့ substitute passport ရှိဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လည်း basically ဒီ document ရှင်းပြန်နိုင်တဲ့အကြောင်းရှောက်လို့ရတယ်နော်ပြင်တော့ကိုယ်ကလည်းနိုင်ငံတော်ကို IELTS PTE TOEFL Jewel ဒါလေးတွေပြင်ရတာမျိုးရှိတယ် theory ရစီနော် basically ဒါလေးတွေပြင်ရတယ်ဆိုတော့ဒီတော့ကအများကြီး general term ဆို foundation လို့ပါလို့တတ်နေဆိုရင် IELTS ကိုပါတော့ PT 5.5 plus and 5 လောက်ဆိုလောက်တယ်ဘယ်နိုင်ငံလို့ဆိုဒါပေမဲ့ bachelor လောက်လို့တောင်းလို့ဆိုရင် 6.5 plus and 6 average လောက်ပါမယ်နော်ဒါပေမဲ့တချို့တောင်းနေဆိုရင် national လို့ program မျိုးဥပမာ Australia မှာဆိုရင် overall 77 တောင်းတယ် national plus နော်အဲ့လိုလေးရှိတယ်ကိုယ်အဲ့ document တွေတင်ရတယ်ဆိုတော့ဒီလိုကတချို့နိုင်ငံတွေကြောက်ပါလို့ရတယ်အင်္ဂလိပ်စာမပြင်ထားဘူးလေနောက်မှကျောင်းရုံရှောက်အကွာ document တွေအကုန်ရှိတယ်ကျောင်းရုံရှောက်အင်္ဂလိပ်စာနောက်မှပြင်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တချို့နိုင်ငံတွေမှာကင်မရာတွေ US ဒီလိုနိုင်ငံတွေကျတော့ကိုယ် SRS စာနယ်တွေမရှိဘူးတင်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ process ချဆိုတော့ဒီနေ့မှာကျောင်းပြန်အဲ့ document တွေရှိမှပြင်လို့ process လုပ်တယ်ဆိုတော့ဒီနေ့မှာ Australia ရှောက်နေမှာစင်ကာပူလို့ရှောက်နေတော့မှ New Zealand ရှောက်နေဒီနိုင်ငံတွေဆိုရင်ကိုရှောက်ပြီးတော့နောက်ဆုံး conditional offer တောင်းလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာ US ကိုပေးကျွန်တော်ကလည်းကနေလာဒီလက်ကျတော့ conditional offer ပေးတာဆိုတော့တချို့ကြောင်းတော့တယ်ကြောင်းတော့လည်းအင်္ဂလိပ်စာမဖြစ်နေဘူးလိုအပ်တယ်အဲ့ဒါကိုပြင်လို့ရတယ်ဆိုတော့ basically ဒါလေးတွေလုပ်မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါတော့ဘယ်နိုင်ငံမှာဆိုတာစားတယ်လို့လေဆိုတော့ဒီမှာတော့တချို့နိုင်ငံတွေဥပမာ European country တွေအဲ့ဒါကပိုလန်မှာကြောင်းသွားတယ်ချမ်းသာကြောင်းသွားတယ်ဒီလို country တွေဆိုရင်ကိုဘာလို့လုပ်လဲဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ document ကို Ministry of Foreign Affairs မိုးဖားမှာတော့ localize လုပ်လို့ရတယ်နော်မိုးဖားမှာတော့ stamp လုပ်လို့ရတယ်ဒါကြောင့်အများကြီး European country လောက်ပဲပြောတာနိုင်ငံတော်များများမလို့ဒါပေမဲ့ is an exception ဆိုတော့ Australia Universal South Australia သူစံတဲ့အကူလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတော့လည်း Singapore နဲ့ Thailand နဲ့ဒီနိုင်ငံတော်များများမှာကြောင်းသွားကြတယ်ဆိုရင်လုပ်လို့မလုပ်ဆိုတော့ဒီမှာကဒီလေးတွေပြရတာလည်းကချက်တုံးပုံနဲ့ကြောင်းသွားကြတယ်အဲ့ဒီဆိုရင်ဒီက Ministry of Foreign Affairs ကိုသွားမယ်အဲ့ဒါကို localize လုပ်မယ်ဟို stamp လုပ်မယ်ဒါလို့လည်းဟို process လုပ်ရရတယ်။ Okay ဒါတော့ဘာလို့ဒီလို O level ပြီးထားတယ်။တော့ HND ပြီးထားတယ်။တော့ UK တခုရဲ့ဘွဲရထားတယ်။ဒီတော့ဘာအခုသွားချင်တာချက်တော့ကိုလည်းတော့အီတလီတို့ဒီရှန်ယန်ကန်သူတွေပေါ့။အဲ့လိုသွားနေတယ်။ဆိုရင်ကိုရဲ့ဒီဂရီကမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ဒီဂရီမဟုတ်ဘူးဆိုရင်အဲ့နိုင်ငံမှာ problem ကို drive လုပ်ရတယ်။အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော် O level ပြီးတယ်။ O level ပြီးရဆို O level ကပြည်စံစုတယ်။အဲ့ဒီကုနဲ့ UK ကို drive လုပ်ရတယ်။ OSS တွေကလည်းကနေဒါဆိုရင်ကနေဒါကို drive လုပ်ရတယ်နော်။ဥပမာ ID ကလည်းSwitzerland ဆိုရင် Switzerland ကိုပြောလို့ရတယ် GG ဆိုရင် US ဆိုရင် US ကိုပြောလို့ရတယ်ဒါကြတော့ exception အများအပြားပဲနိုင်ငံမှာဝယ်ဆိုရင် Schengen country တော့ပဲပြောလို့ရတယ် Schengen country system ပြီးဆိုတော့နိုင်ငံတွေကတိတ်လို့ဆိုတော့ basically ဒါကပြင်ရမယ့်စာနေတယ်ဆိုတော့ဒီမှာ visa process ပေါ့နော်ကိုက visa process လုပ်မယ်ဆိုတော့နိုင်ငံများဖြစ်မှာတချို့ document တွေလုံးဝနိုင်ငံရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ document တော့ဆိုရင်ဘယ်နိုင်ငံအတွက်ဆို document စုံတယ်နော်တချို့နိုင်ငံတွေဒီမှာဒီမှာကြောင်းထားတဲ့ထဲမှာဆိုရင် okay ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကြားခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့မလေးရှားရှောက်တယ်တော့ဒူဘိုင်းရှောက်တယ်ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကြားတယ်လို့ဒါပေမဲ့ဒီရဲ့ document တွေကိုစုံရင်ဘယ်နိုင်ငံကိုဆိုပြီးတာရှောက်ရတယ်ဘယ်နိုင်ငံကိုနော်ဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ visa ရှောက်ကျွန်တော်တို့ basically ကာပြီးတော့လည်းကျွန်တော်ကြည့်မယ်မွေးစင်းကိုယ့်ရဲ့မွေးစင်းရှိဖို့လိုတယ်မွေးစင်းရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ local visa တွေမှာရှိနေပါလိမ့်ရှိတယ်ဒီလိုဆိုတာအများကြီး basically ချမ်းချင်တယ်လို့ရတာမျိုးရှိတယ်ဆိုတော့ချမ်းချင်ရတယ်အိမ်တော်ကြီးကနော်ကိုယ့်ရဲ့ family ရဲ့အိမ်တော်ကြီးကပြင်ပြရတယ်ပြင်မပေါ့ကိုယ့်ရဲ့မပေါ့လေအဲ့လိုတော့အပေါ်လည်းရတယ်လို့ဆိုတဲ့နာမရှိကိုယ့်ရဲ့ passport ပဲတင်လိုက်လို့ရတယ်ဒါကြတော့ကျွန်တော်ခဏအခုပြောနေတဲ့အဖြူရောင်ကကျတော့ visa requirement နော်ကျောင်းရဲ့ requirement ကို visa requirement နော်ပြင်တော့အပြင်နေရလို့မပေါ့လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကိုအပြင်နေရလို့တချို့ဆုံးတာမျိုးရှိတယ်အဲ့ဒီဆိုရင်မရှိတော့တဲ့ parents ဆိုရင်သူကဟာမလိုအပ်ဘူးတော့ဘာကြောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကြောင်းတော့ဆိုရင် financial support လုပ်မှာအခုဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်အခုရဲ့မပေါ်လာလို့တက်တယ်နော်ပြန်လာပြီး bank statement ဆိုရင်မှာ basically လို့ကြားရတယ်ဆိုရင်မှာအများကြီး Australia ကန်ကဒီနိုင်ငံဆိုရင်မှာ UK နော်ဒီနိုင်ငံဆိုအများကြီးပါလို့ခံနေ sorry Australia ကန်က
US ဒီနိုင်ငံလေးဆို basically 6 months statement ကြပြရတယ်နောက်ဆုံး6 month transaction ကြပြရတယ်နော်ဟိုမှာ US UK ဆိုရင်28 statement ကြပြရတယ်နော်စင်ကာပူဆိုရင်ဒီလိုမျိုးဘလောက်စင်ကာပူလို့ပြောတာမရှိဒါပေမဲ့ one human statement ဆိုတော့ပိုကောင်းတယ်နော်ပြီးရင်ကိုယ့်ရဲ့ကြောင်းလို့ဒီလိုကြားရတဲ့အမောက်ပါတတ်တယ်အဲဒါမှပြည့်ဆို UK မှာကြောင်းကမယ် UK ဆိုရင်ကြောင်းရတဲ့ကိစ္စ plus living expense လန်နာဘတ်ကိုပိုင်းပေါင်ပေါင်းတစ်ထောင်လန်နာပြည် regional ကိုပိုင်းပေါင်900နော်ကြောင်းရတဲ့ကိစ္စအဲဒါမှကျွန်တော်Okay, University of Sanara kami. Jangan kami satu tahun plus Sanara campus kita ini pulau kita di University. Dan Sanara yang campus kita masuk tahun ke tahun jaya, no? Regional kita itu lepas. Jadi mana Australia itu jangan kami satu plus. Contoh ini, regional jaya, University tahun ke tahun plus tahun University 2000. Tapi itu contoh jaya. So dalam tu ni pensiun dia, boleh. Kami kecungan yang dia cakap di pilihan pensiun yang kita kenal. So ini zaman dia tu, jam itu tu pensiun dia jadi. Alu dia jadi so jamnya penting lalu boleh. Jangan ada so ini bukan jadi so dia ni account dia lah itu finance kalau sudah pilih kerap pilih. Kami jamnya so itu apa dia so jamnya ni mana visa macam account tak pilih ni. Ada jangan punya visa mana pilih. Account tu dia le living expense tadi sah tahun ke tahun tu ni asal sendiri. Tadi sah living expense tu account mana tak kari kaya. Jam mana kari kaya. Baru boleh sesuatu. Rumahnya misalnya lazim tu yang kau boleh mandi. Every day tadi sah Facebook. Soalnya masuk bank balance dia jalan. Tapi kau ni le jam mana tadi sah deposit lo boleh ada. Misalnya LGN, lo boleh ada. Waktu dah soalnya pilih pensiun dan juga kan mesti. Jadi dia masuk kuat credit card juga ada boleh. Sekarang basically kuat pensiun apa? Okay. Penal pensiun ini dan lain-lain jalan lo. Terus lain jalan, terus lain jalan. Pensiun ini asset ini, no, kali ini pensiun ini basically dah jalan sih. Penal itu okay. Jangan problem ini. Okay, jangan problem ini. Dia mungkin bahan dia. Income source jalan dulu. Jadi aku banyak tu, lama ni sih. Boleh nasi tanya satu orang ni sah. Ada ni saja. No, namun aku benar dia okey. Benar apa salary slip, tax slip, no, pasal tax slip ada sih. Tadi itu basically kerja. Pada benar ada ya. Genuine kita, pembayaran ini so susu kerja ni mana dua jam. So I mean so aku income source strong jalan ni so kita ni sih. Okay. Penal so 15 hours social work, aku married kita. Kucang kan ni nak thara master sauna dia nak pilih kan apa no master sauna ni so kucang kan aku yang minta tu ni kali ni follow aja ni so ini saya aku yang kata satu tu baru tu no so darah basically tu benar yang masuk cang sauna dua dah hal tu penal so additional cang sauna thara saya visa na SOP statement of purpose sudah ismer naya tahu no naya tahu tu naya tahu itu mana education education ada ya. Itu mana sana orang buat, bacaan sana orang buat ada, no? Bacaan di jauh ada, bacaan di sini orang ada, no? Bacaan di sana pun ada. Dia ini basically Spanyol lawyer. Maka ni lah Australia sana Spanyol papus, kubiro strict cete. Alas ini, tuan Spanyol papus kan visa dia punya tadi cete. Itu mana education ini jauh tak ada Spanyol papus, visa jauh dulu, no? Tapi Australia tu papus visa jauh. Kami dah ini sih. So dia memang Australia kan kita macam macam Australia macam macam mana? Macam di yang visa le. Macam di mana yang macam mana kan? No, kuih macam apa sih? Itu financial sponsor apa yang mana? No, kuih macam apa yang kuih kerja apa nama? Hari itu mana? Exact plan itu dia. Kalau nanti di Australia ni kan kalau nanti migration plan ni sih dia nak kita. So di mana cina nak kalau kuih kerja apa yang di sama-sama bukan so di sama dapur kita, orang apa yang dia nak bersih tu orang bisa resist kan sih. So di mana kuih kerja apa tu, titik cara cara apa yang dia. No, so darah basically dua jasa sahaja ni sendiri. So dah sebenarnya kalau ini orang tu bahari tu orang bahari sah proses orang orang lain orang tu dia. Okay, kita orang QA masuk kita orang major ni kita orang sangat ni masalah kita orang QA orang ada pun kita orang dia nak buat junior ni kita orang major ni kita tak kita orang ni kita orang anak yang lalu kami orang kita orang QA orang kita orang major ni kami orang kita orang kita selalu yang lalu kita orang kami orang ada pun kita orang buat kami orang kita orang break yang lalu kita orang QA orang. Okay, let's go for Q&A. ဟုတ်ပေါ့ဘိုးလက်ရှိ Australia visa အခြေအနေဘယ်လိုမျိုးနေလဲမသိဘူး
Australia visa ချင်းက okay ဒီမှာအခုလောလောဆယ်မြန်မာနိုင်ငံကပြောလို့ဆို basically level 3ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ level 3ဖြစ်တာနဲ့ okay level 2ဖြစ်တာနဲ့ပါကွာလဲအများကြီးနေတယ်ဆိုတော့ level 2ဖြစ်တာနဲ့ level 3ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာကိုက financial source တွေ income source တွေကိုပို့ပြီးတော့ပြရတယ် example ထားလိုက်ညီမအခု example level 2ဖြစ်တာရဲ့အားသာချက် example မြန်မာနိုင်ငံ level 2ရှိတယ် example ညီမ okay UWA ကိုတွားကြည့်တယ် University of Western Australia ကိုတွားကြည့်တယ်သူက level 1ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ technically ညီမ foundation တက်မယ်ဆိုတော့သူမှာ IELTS မဖြစ်မနေပေးဖို့မလိုဘူးကျောင်းရဲ့ placement test ဖြေလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အခု level 3ဖြစ်သွားတော့ကျောင်းက placement test ပေးပြီးမယ်ညီမအနေနဲ့ visa အတွက်ပြန်ဖြေရလိမ့်မယ်အဲ့ဒါပြန်ဖြစ်သွားပြီ number 1အဲ့ဒါပြောင်းနေတယ် English requirement ပြောင်းနေတယ်ပြီးနောက်တစ်ခုကကျတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုရင်ညီမအနေနဲ့ financial source တွေကိုပို့ပြီးတော့ strong ပြဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ဆိုရင်သူက financial source တွေမှာ example bank statement လို့ပါလို့တောင်းတယ် financial evidence တွေတောင်းတယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာကိုယ့်ရဲ့ financial evidence က one month statement ပြလဲပြဿနာမရှိဘူးတစ်ခါတလေ2 week လောက်ပြလဲပြဿနာမရှိဘူးဘာလဲဆို level 1ဖြစ် level 2ဖြစ်နေတယ်ဒါပေမဲ့အခုဆိုရင်သူတို့တောင်းလာတဲ့ statement 3 month statement ဖြစ်နိုင်တယ်6 month statement ဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးနောက်တစ်ခုသူကညီမရဲ့ document တွေပို့ပြီးတော့ cautiously စစ်လိုက်တယ်ပြီးနောက်တစ်ခုညီမအနေနဲ့ရွေးတဲ့အကြောင်းပေါ်မူတည်ပြီး example ညီမအနေနဲ့ level 1ကျောင်းပြီးတဲ့ဆို visa chance ကိုများလိမ့်မယ် level 2ကျောင်းရွေးရင်နည်းနည်းလေးဟိုရဖြစ်မဲ့ဒါနဲ့ still visa ရနိုင်တယ် level 3ကျောင်းဆိုရင်ညီမနည်းနည်း risk ဟိုရဖြစ်လိုက်တယ် so basically ဒါလေးတွေရှိမယ်ဒါပေမဲ့အခုလက်ရှိ visa ချင်းဘယ်လိုရှိလဲဆိုရင်ဒီနောက်ပိုင်းဂျားထဲမှာကျွန်တော်တို့ဖြစ်တာဒီ October 12မှာ massive refusal ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် so massive refusal ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာကျောင်းတဲ့ဘက်ကဘယ်လောက်ပဲကောင်းနေပါစေဘယ်ကျောင်းနဲ့တွားနေပါစေ IELTS ဘယ်လောက်ပဲကောင်းနေပါစေဘယ်လောက်ပဲ financial strong ပြနေပါစေ visa အကုန် refuse ဖြစ်တာပဲအဲ့တော့ကဒါပေမဲ့ဒီ January နောက်ပိုင်းမှာပြန်ပြီးတော့ pick up ဖြစ်လာတယ်ဒါပေမဲ့ visa process slow ဖြစ်နေတော့ပဲနည်းနည်းလေးတော့ကြာတယ်ပြီး course တွေပိုင်းမှာဒီနောက်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ဖြစ်လာတဲ့ grant တွေကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်တော့ဘယ်လို course တွေပို့ပြီးတော့ grant ဖြစ်လဲဆိုရင် skill occupation တွေထဲမှာပါတဲ့ course လေးတွေဆိုတော့သူတို့နိုင်ငံမှာ demand များနေတဲ့ course တွေသူတို့နိုင်ငံမှာလိုအပ်နေတဲ့ skill course တွေဆိုတော့အဲ့လိုတွေကပို့ပြီးတော့ grant ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ general course တွေဖြစ်တဲ့ business တို့ပါတော့နည်းနည်း grant ဖြစ်တာနည်းတယ်ဒါအများကြီးဖြစ်မှာတော့မဟုတ်ဘူးဒါအနေနဲ့အများပြန်ပြောင်းနေသွားလိမ့်မယ်ဒါတော့လက်ရှိ trend ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ okay ဆိုတော့လက်ရှိ Aussie လုပ်ချင်တဲ့ Aussie process လုပ်ချင်တဲ့အကြောင်းလားဆိုဘာချန်ပြလဲဆိုရင် number 1 education gap နည်းနည်းထပ်ပုံမရှိရင် okay တယ်အင်္ဂလိပ်စာ intro requirement ကိုညီမမီအောင်လုပ်တန်းနိုင်ကိုယ်လည်းရွေးတဲ့ course ကဟိုဘက်မှာလည်းလိုအပ်နေတဲ့ course တစ်ခုဖြစ်နေပါစေเนาะအဲ့လိုဖြစ်တယ်ပြီး financial evidence တွေကိုသင်ချာ strong ဖြစ်အောင်လုပ်ဆိုတော့အဲ့ဒါဆိုရင်ညီမ find လို့ရတယ် but still ကျွန်တော်အကြံပေးတာကဘာလဲဆိုဒီကအချိန်ကြောင့်လည်း visa ချိန်ကအချိန်လေးပြောင်းနေနိုင်တယ် Aussie လုပ်မယ်ဆိုရင်ကိုကနိုင်ငံတစ်ခု plan B အနေနဲ့လုပ်ပါလို့ကျွန်တော်အကြံပေးနေတယ်ဟုတ်နောက်တစ်ခုမေးချင်တာလေအခုနောက်ပိုင်းကဒီ Australia visa လို့ဖြစ်တော့ပတ်သွေးနဲ့သွားရဆိုရင်ဒူဘိုင်းတို့မလေးတို့ကလည်းပတ်သွေးနဲ့သွားရဆိုရင် foundation ပြီးသွားလို့ဟိုဘက်ကိုပြန်ပြောင်းတဲ့အချိန်မှာဒီဘက်ကျောင်းမှာမှိန်းပြီးတက်နေလို့ရလားမသိဟိုဘက်ကိုရှောက်နေတယ်တူဘယ်လိုညီမဒီဘက်မှာကျောင်းပြီးသွားရင်ဒီဘက်ကနေဥမာဒူဘိုင်းကနေတော့ Aussie ကိုပြန်ပြောင်းမယ်ဆိုရင် Australia visa duration ကကြာတဲ့အတွက်ဒီဘက်မှာကျောင်းကတက်နေလို့ရလားမသိOkay ဒီလိုပေါ့ညီမအနေနဲ့ example ထားလိုက်okay ထားလိုက်ညီမအနေနဲ့ထားလိုက်ဟိုမှာ MDIS ကိုတွားတယ်တို့ James Cook ကိုတွားတယ်တို့ SIM ကိုတွားတယ် Singapore မှာ example ထားလိုက်သူတို့မှာ diploma တစ်ခုတက်တယ်ဟိုမှာ diploma ပြီးတော့ Aussie ကိုထားလိုက်ညီမအနေနဲ့ bachelor တွားလို့ရတယ်ဆိုပါစို့ဟိုမှာထားလိုက်ဟိုမှာ Singapore မှာဆိုရင်ဒီလို pathway ရှိတဲ့ကျောင်းတွေအများကြီးရှိတယ်ဆိုတော့တို့မှာဒဘိုင်းမှာ Malaysia မှာဒီလို pathway ရှိတဲ့ကျောင်းတွေရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့မှာတက်ပြီးတော့တချို့ကျောင်းသားတွေထင်ကြတာကျွန်တော်တို့တစ်ခါတလေ okay ဒီလို pathway တော့ရှိတယ်ဒီလိုတွားလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ it doesn't mean မြန်မာအနေနဲ့အဲ့လို pathway တွားလိုက်လို့ Aussie visa တေချာပေါက်ရမယ်ဆိုတာမရှိဘူးမြန်မာအနေနဲ့အရှိရကျောင်းသားတွေလိုပဲညီမ visa ဆောင်းရမှာပဲတဘောပေါက်တယ်မလားအဲ့လို visa ဆောင်းရမှာပြင်နောက်တစ်ခု visa waiting time ဘယ်လောက်ဖြစ်နိုင်လဲဆိုတာအဲ့အချိန်မှာဥပမာထားလိုက်မြန်မာအနေနဲ့အခုတွားတယ်ထားလိုက်စင်ကာပူကိုတွားတယ်ကျောင်းတစ်ကျောင်းကိုတွားတယ်တစ်နှစ်ကျောင်းတက်လိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့ visa waiting time ကဘယ်လောက်ကြာနိုင်လဲဆိုတာနောက်နေ့အဲ့အချိန်မှာဘယ်လောက်ဖြစ်နေလဲဆိုတာပုံမူတည်တယ်ပြင် visa situation ဘယ်လိုဖြစ်နိုင်လဲဆိုတာနောက်နေ့အဲ့အချိန်မှာဘာလို့ဆိုတစ်နှစ်ကျော်ကအကုန်လုံးလည်းမတည်ဆိုအဲ့အချိန်ကောင်းလာတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အခုလိုပဲဖြစ်နေတာလည်းဖြစ်နေတယ်စိုးတာမျိုးလည်းဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်အဲ့လို pathway course တွေယူရင်၃ခုစဉ်းစားနေတယ်ပေါ့နော်နံပါတ်1 okay pathway ဟုတ်ပြီထားလိုက် Australia တို့ UK ကိုသွားမယ် pathway ယူမယ်နော် okay တကယ်လို့ကိုယ်အနေနဲ့ pathway မရသွားရင်ငါဘာလုပ်လဲဒီ Singapore မှာပဲပြီးအောင်တက်မလားဒါမှမဟုတ် Malaysia မှာပဲပြီးအောင်တက်မလားဒါမှမဟုတ် Dubai မှာပဲပြီးအောင်တက်မလား Thailand မှာပဲပြီးအောင်တက်မလားနော်ဒါမှမဟုတ်အဲ့လိုမဟုတ်ရင် okay အဲ့ pathway ကိုတက်မဲ့ pathway program example ထားလိုက်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ GPS Dubai ရှိတယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ course ဆိုရင်သူ့ရဲ့ pathway တွေက Australia ရတယ် UK ရတယ် Canada ရတယ် US ရတယ်ဆိုတော့ကိုကနောက်ဆုံး Australia pathway မရရင် UK ကိုသွားမယ် Canada သွားမယ် US သွားမယ်အဲ့လို pathway နဲ့ option များတဲ့ option ကိုရွေးမလားအဲ့လိုသုံးလို့ထည့်ပြီးတော့စဉ်းစားဘာလို့ဆိုကိုကထားလိုက်ဒီမှာတနေ့ကမှပြင် Aussie လုပ်မယ်လို့စဉ်းစားထားတယ်ထားလိုက်နောက်နေ့ညီမအနေနဲ့ပြီးသွားလို့က Aussie လုပ်လို့မရအောင်ဆိုရင်ညီမဒီကုန်တိတ်ဖြစ်သွားမယ်ဆိုတော့အဲ့လိုဆိုကိုက okay pathway မဖြစ်ရင်ငါဘာလုပ်မလဲနော်ဒီမှာပြီးသွားပြီဟိုဘက်မှာ credit တော့ရတယ်ထားလိုက် Australia ကျောင်းတစ်ကျောင်း example credit ရပါတယ်
part offer လေးရတယ်ဒါပေမဲ့ visa အဆင်မပြေဘူးဆိုရင်ညီမတော်လို့မရဘူးလေဆိုတော့အဲ့မျိုးချင်းချင်းကိုကဒီမှာပဲပြန်တက်မှာဒါမှမဟုတ် channel နိုင်ငံဘယ် option ရှိနိုင်လဲဆိုတော့အဲ့လိုလေးတွေပေါ့3ခုလောက်ကိုကိုယ်အနေနဲ့ seeking လုပ်ထားတာကျွန်တော်အကြံပေးခြင်းတယ်ဟုတ် ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ညီမတစ်ခုမေးချင်တော့နော် ဟုတ် like တချို့တွေကျတော့ foundation ဆို2နှစ်တက်ပြီးတော့ bachelor 2နှစ်တက်တယ်တချို့ကကျတော့ like foundation မတက်ပဲနဲ့ bachelor 4နှစ်တက်တယ်ဘာလို့ရောกว่าလဲမသိဘူး ဘယ်နိုင်ငံပြောရလဲညီမ Canada Canadaဆိုညီမ foundation နဲ့ဆိုတာက foundation အများကြီးသူကတစ်နှစ်ပဲရှိတယ် diploma နဲ့နှစ်ဆိုတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ diploma နဲ့နှစ်ကကျတော့တစ်ခါတလေ vocational ရှိတယ်တချို့ကျတော့ higher education diploma အောက်တယ်ဆိုတော့အဓိကဘာကြောင့်အဲ့လိုရွေးကြလဲဆိုရင်တစ်ခါတလေဥမာ fees ကွာတက်တယ်အများကြီး basically ကျွန်တော်မြင်တဲ့80 to 90% ကျောင်းသားတွေကျွန်တော်စကားပြောတဲ့အချိန် okay ဘာကြောင့် college ဘက်ကိုသွားခြင်းလဲဆိုရင် saving လုပ်ချင်တယ် tuition fees တက်တာတယ်အဲ့ဒါမှထားလိုက်ညီမအနေနဲ့okay University of Manitoba ကိုသွားမယ် Manitoba ဆိုရင်ညီမအနေနဲ့ foundation တွေစတက်ခဲ့တဲ့အနည်းဆုံးတစ်နှစ်ကို$2000 ခွဲလောက်ကုန်မယ်ဆိုတော့၄နှစ်ဆိုရင်ညီမ$1,000လောက်ကုန်မယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာထားလိုက်ညီမ University မှာတော့ college တစ်ခုသွားမယ်အဲ့ဒါမှ Alexander ကိုသွားလိုက်မယ် Alexander မှာဆိုတစ်နှစ်ကမှ$1,000ခွဲရှိတယ်ဆိုတော့ညီမ2နှစ်တက်လိုက်တော့ဘာဖြစ်လဲအဲ့မှာ$1,000လောက်ညီမ save ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့အဲ့လို save ဖြစ်ပြီးတော့ part ဝင်လဲရတယ်နောက်ဆုံးကိုရကြတဲ့နိုင်ငံရဲ့ degree တစ်ခုလဲရတယ်ពេលနောက်တစ်ခုကိုအနေနဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲကို saving လည်းဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့အများကြီးဘယ်လိုကွာလဲဆိုရင် part duration တိုင်းဘာမှမကွာဘူးဒါပေမဲ့ဘာကြောင့်ရွေးလဲဆိုရင်ကျွန်တော် counseling လုပ်တဲ့ 90% လောက်ကိုချင်းကို saving လုပ်ချင်လို့ရွေးကြတာများတယ်ဟုတ်တခုကလည်းအဲ့လို part way ဆိုရင်လေတချို့ဟို Malaysia ဘာမှလို့ foundation step ပြီးရင်for example ဆိုရင်အဲ့လို Kaplan လို့ပါလို့ဆိုရင်လေပြီးတော့မှနောက်ဆုံး2နှစ်လောက်အဲ့လိုမျိုး OCO ဘာလို့တော့တက်ရင်တော့ဘယ်လိုမျိုးကွာလဲအဲ့လိုမျိုးအဲ့မှာပဲတောက်လျှောက်တက်တာနဲ့အဲ့လိုမျိုးဖောက်လို့လုပ်သွားတယ် Okay so ဒါတော့ဥမာညီမအနေနဲ့ basically တော့ကြည့်မယ်ဆိုရင် okay audio သွားမယ်ဒါလိုက်သွားမယ်ဆိုရင်တော့တစ်ခါတော့ fees ကတော့များတယ်အဲ့ဒါမှထားလိုက်ညီမSwindon University Australia မှာတက်မယ်သူရဲ့ fees ကတစ်နှစ်ကို$3,000ပဲရှိတယ်လင်းနေဆိုညီမ$1,200လောက် sorry ဟုတ်တယ်$1,200လောက်ကုန်မယ်ပေါ့ example နော်အဲ့လောက်ကုန်မယ်ဒါပေမဲ့ဥမာထားလိုက် Swindon Malaysia ရှိတယ်သူ့မှာဆိုတစ်နှစ်ကိုမှ$1,000လောက်ပဲရှိတယ်နော်ပြင်တော့ NT ရှိတယ်နော်အဲ့မှာဆိုတစ်နှစ်ကို$1,000လောက်ကုန်မယ်ဆိုညီမအနေနဲ့ basically တစ်နှစ်ကို60% လောက်ကို save ဖြစ်တယ်ပထမနှစ်မှာဆိုတော့ course of effect ကညီမအတွက်ဖြစ်ပြီးသား okay နောက်ထပ် channel အပိုင်းလေးဥမာ Aussie ဒါလိုက်တော်တာနဲ့ Malaysia မှာပါကွာလဲဆိုရင် okay Aussie တို့ဘာလို့မှကျွန်တော်ညီမအနေနဲ့ကျောင်းတက်နေနဲ့တစ်ခါတလေဥမာဒီ part time opportunity တွေ 6 လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့ကိုကကျောင်းတက်နေနဲ့ employment opportunity တွေနည်းနည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ Malaysia တို့ဘာလို့မှကျွန်တော်အဲ့အပိုင်းတွေမရှိဘူးဆိုတော့ဒါကျတော့နည်းနည်းလေး disadvantage ပြန်ဖြစ်သွားပြီဒါပေမဲ့ disadvantage တော့မဟုတ်ဘူးကိုယ့်အနေနဲ့ကို actively လုပ်တဲ့နော်ကို့မှာ opportunity ကိုရှိမယ်ဒါပေမဲ့နောက်တစ်ခုရှိတာ Malaysia တို့နိုင်ငံက English speaking country မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ South Asia မှာတော့ English speaking အများဆုံး country တွေထဲမှာပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာ language barrier တော့တအားမဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်အနေနဲ့ဘာအကြံပေးလဲဆိုရင်တော့ထားလိုက်ကိုသွားတာဒါလိုက် ideal destination အဲ့ဒါမှထားလိုက်ညီမကနေဒါသွားခြင်းနဲ့ဒါမှမဟုတ် UK သွားခြင်းနဲ့အဲ့ ideal destination country ကကိုယ့်အနေနဲ့ visa problem လည်းမရှိဘူး okay ကိုယ့်အတွက်ဟို financially လည်းအဲ့လောက် issue မရှိဘူးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အဲ့ part တွေဒါလိုက်သွားစေခြင်းနဲ့ဒါပေမဲ့ကိုက okay ကို saving လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ part တွေကကိုယ့်အတွက်ကောင်းတယ်ဟုတ် thank you ပါကျေးဇူးပါHello ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်မေးချင်တာကျွန်တော်အခုကဒီနိုင်ငံမှာ HND diploma တက်နေတယ်ဟုတ်ဒါပေမဲ့အဲ့နောက်ဆုံး bachelor ကျရင် UK မသွားချင်ပဲနဲ့ Canada ကို credit transfer လုပ်လို့ရတဲ့ chance တွေများရှိလားဆိုတော့ဒီလို So okay HND ကြတော့အများကြီးဟိုမှာ UK education system ရှိတဲ့နိုင်ငံတွေကျွန်တော်တို့ကြည့်အောင် UK ရှိတယ်Australia ရှိတယ် New Zealand ရှိတယ် Ireland ရှိတယ်ဒီကောင်တွေက basically UK education system ကိုသွားတဲ့နိုင်ငံတွေဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ top up ပြနိုင်တာအများကြီးပဲနိုင်ငံရနိုင်လဲဆိုရင် UK ရနိုင်တယ် Ireland နဲ့ chance ရှိတယ်ဒီလိုဒါက Singapore ရှိရင် Singapore မှာလည်း top up လုပ်လို့ရတာတွေရှိတယ်နော် Singapore ဒီမှာ top up လုပ်လို့ရတယ် okay Canada ဥမာ Australia တို့ဥမာ New Zealand ဒီနိုင်ငံတွေကျတော့ဒါရအနေနဲ့ top up တော့ရမှာမဟုတ် top up ဆိုတာ bachelor final year ဒါပေမဲ့ Australia တို့ New Zealand ဆိုဒါကတစ်နှစ်ခွဲလောက်အနည်းဆုံးပြန်တက်ရနိုင်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ Canada ကျတော့အဲ့နိုင်ငံတွေနဲ့ပါကွာလေကျွန်တော်ခဏပြောတဲ့ UK Ireland New Zealand Australia အကုန်လုံးက3နှစ် bachelor ပဲ Canada 4နှစ် bachelor ဖြစ်တယ်ဆိုတော့4နှစ် bachelor ဆိုတော့ဘာဖြစ်သွားလဲဒါက2နှစ်ခွဲလောက်ပြန်ပြီးတော့ bachelor တက်ရနိုင်တယ်2နှစ်ခွဲလောက်ဆိုတော့2နှစ်ခွဲတက်မှဘာဖြစ်လဲဒါကလည်း bachelor degree တစ်ခုရမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါအစားကျွန်တော် recommend ပေးတာတော့နောက်ဆုံး top up တစ်ခုယူလိုက်ဒိုကီတွေမှာပဲ bachelor ယူလိုက်နော်ဒါမှမဟုတ်UK မှာပဲ top up ယူလိုက်ဒါမှမဟုတ် Singapore မှာ top up ယူလိုက်အဲ့လိုလုပ်ပြီးတော့ Canada ကို master သွားလိုက်
So same duration မှာ brother အနေနဲ့ Canada ကို direct သွားတာတဲ့ဒီဘက်ကနေသွားလဲဆိုရင် same duration လောက်မှာ brother master ပြီးနေတယ် Canada ကို direct သွားရင် bachelor လောက်ပဲပြီးလောက်မယ်အဲ့လောက် duration နဲ့ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါ ဟုတ် Hello ညီမကဒီ Australia ကိုပဲဒီကတားကထားတာဒါပေမဲ့ visa ရှင်တွေကလည်းမကောင်းတော့ဟိုစင်ကာနေလည်းဖြစ်ဖြစ်ထိုင်းရနေလည်းဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုတွားရင်ဟိုအဲ့ဒီစင်ကာနေ6ရော visa ဘယ်လိုဖြစ်နိုင်လဲ So ဒီမှာလည်းတူโอเคပါတူနေလို့ရတယ်ထိုင်းမှာလည်းကြောင်းရှိတယ်စင်ကာပူမှာလည်းကြောင်းရှိတယ်တူးစီကလည်းပါတူနေလို့ရတယ်နော် So ပြန်စင်ကာပူထိုင်းမှာလည်းပါမယ်ရှိရှိ So ပါတူကောင်းလို့ရတယ်လို့ရှိဒါနဲ့ visa ပေါ့ visa ဆိုတာကျွန်တော်ဒီမှာလည်းမြန်မာနိုင်ငံ passport ကိုလုပ်ထားတယ် So မြန်မာနိုင်ငံ passport ကိုလုပ်ထားတယ်မြန်မာနိုင်ငံစင်ကာပူနဲ့ရှောက်ထိုင်းနဲ့ရှောက်ဟိုတူရကီနဲ့ရှောက်တိုင်းတဲ့နိုင်ငံတွေရှောက်မြန်မာရဲ့ application က Thai office ကိုပြန်ရောက်လာမှာ So visa process ကမြန်မာနိုင်ငံမှာတို့ change မသွားဘူးမြန်မာအတွက် So ဒီနေ့မှာကျွန်တော် fund ကိုလိုက်ချင်မှာကျွန်တော်ခဏပြောလို့ပေါ့နော်ကိုတော့ဘက်ကိုသွားမယ်ကိုဒီပတ်ကိုသွားမယ်ဆိုအဲ့ပတ်ကိုနောက်လို့လို့ချင်းကိုတော့အဲ့နိုင်ငံအဆင်ပြေနိုင်မှာနော်တကယ်လို့အဲ့ Australia မြန်မာနိုင်ငံထားတဲ့အခု Australia မှာ Australia ဖြစ်နေတယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ထားတဲ့မြန်မာနိုင်ငံနောက် Australia visa ကအားခက်ပါတယ်အဲ့လိုအဆိုသူဘာလုပ်လဲမဟုတ်ရင်ဒီမှာဖြစ်သွားမယ်ဆိုတော့ဟိုနိုင်ငံတစ်ခုပဲယူထားတယ်အဲ့နိုင်ငံတက်သွားတယ်ဆိုရင်ကိုယ်တည်းဘာလုပ်လို့ရမယ်ဖြစ်သွားမှာ So ဒီနေ့ရတယ်ပတ်လို့ယူရတယ်စင်ကာပူထိုင်လို့ရတယ်အခုချိန်နေဆိုရင်ကျွန်တော် recommend ပေးတာတော့ကိုတက်ချင်တဲ့ subject တွေ generalize ဆိုရင်ပတ်လို့ယူရတယ်ဒါပေမဲ့အခု visa situation နည်းနည်းလေးတော့ okay လာတယ် but you need to take risks နိုင်လို့ရတယ် so every time apply လုပ်ကြရတယ်ကျွန်တော်ခဏပြောလို့ financial strong ဖြစ်အောင်လုပ်ပါ IELTS ကိုကောင်းမှဖြစ်အောင်လုပ်ပါတက်နိုင်ဒီ level ကောင်းတဲ့အကြောင်းကိုယူပါဘုရားမှာဒီပိုင်းဖြစ်နေတဲ့ subject ကိုယူပါเนาะအဲ့ဒီဆိုရင်ကျွန်တော် visa ရှောင်လို့ရတယ်နော်ဒါပေမဲ့ကိုကပတ်လို့ဆိုရင်ကျွန်တော်ခဏပြောတယ်အမြဲတမ်းအဲ့ချက်ကိုပြန်စဉ်းစားပါ ဒီမှာတော့ဒီ Australia မှာအကောင့်လေးပေါ်မှာပဲရှာတက်ဖို့ဆိုတော့ကပ်ပလန်မှာတက်ရှင်တာပေါ့နော်အဲ့စင်ကာပူကပ်ပလန်မှာဒီပလိုမာတက်ပြီးတော့အဲ့ဒီကနေတက်စေမှာ Australia မှာပဲရှာကပ်ပလန်မှာစတဲ့ရောလို့ရတယ်အဲ့လိုတက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ခဏပြော visa situation ဆိုတာနောက်နေ့မှာပါဖြစ်နေဆိုတော့ကျွန်တော်ဘာမှမပြောနိုင်ဘူးဘာလဲဆိုတော့ Australia ဆိုရင်အဲ့ဒီကခဏလာပိုင်းထိလုံးဝကောင်းနေတယ်။နားလာနားတယ်အောက်တိုဘာမှာလုံးဝဆိုသွားတယ်။ဒါလည်းအခု UK လည်းကောင်းနေတယ်ဒါပေမဲ့နောက်နေ့ UK ကောင်းနေဆိုတော့အဲ့ဒီမရှိဘူး။ပုံမှန်ဆိုရင်ကောင်းနေတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှင်ရအောင်မတည်နေဘူး။ဆိုတော့အဲ့လိုဆိုတော့ဘယ်နိုင်ငံရဲ့ visa ဘာဖြစ်သွားလို့ဆိုတာဒီဘာမှပြောလို့မရအောင်။ဆိုတော့ဒီချိန်ကျွန်တော်ဒီ Australia မှာဘယ်နိုင်ငံကိုရှောက်တယ်လို့ပြောပြီးပေါ့နော်။ကိုယ်ကနိုင်ငံတစ်ခုလောက်ကို plan နေတော့တာ။ကိုယ်ကောင်ကဒီနိုင်ငံမှာတစ်ခုဖြစ်တိုင်းကအားလုံးလုပ်တယ်။ So အဲ့ဒီ plan တွေတစ်ခုရှိရင်ပါဖြစ်ပါလို့ဆိုရင်ကိုဒီမိုဒီမိုဒီမိုဖြစ်သွားတယ်။မင်းကကိုဒီနိုင်ငံရေးကို hype ပေးထားတဲ့နောက်ဆုံးညပါလို့ဆိုရင်လောစီကြတာပါလို့ဖြစ်တယ်။ So ဒီ channel ကဘယ်နိုင်ငံရေး plan တွေတစ်ခုတော့ထားပါဟုတ်။ကိုလေးရရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ကဒီအဲ့ဒါကိုစိတ်ဝင်စားတယ်နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်စတာဒီမှာလည်းကိုဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ဂျားတဲ့ကာလမှာတင်းတင်းလေးလည်းလုပ်ရတာရှိတယ်ဒါပေမဲ့အချိန်ကဒီဘောကိုရှင်းလိုက်တာရနိုင်တဲ့အချိန်မှာဆိုတော့ဒီလိုမျိုးပြင်ထားတယ်ဆိုတော့ဒီလိုပေါ့အဓိကကိုအနေနဲ့ထားလိုက်ကိုအနေနဲ့ထားလိုက်ကြတယ်တော့ volunteer လုပ်ပြီးအလုပ်လုပ်တာပဲထားလိုက်အလုပ်လုပ်တာဒီတိုင်းမှာကိုအနေနဲ့ family business တွေမှာကိုတာမျိုးရှိတယ်ဆိုအဲ့ဒီဆို basically SC တစ်ခုနေရတယ်ကိုအနေနဲ့ဒီကာလတွေမှာဘာလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ SC တစ်ခုကြီးကိုတင်နေရတယ်ပြီး Ireland ကျတော့ gap access လုပ်တဲ့ကိစ္စတွေဖြစ်တယ်ဆိုဒီနေ့မှာတချို့နိုင်ငံတွေ example ပေးရလို့ဆိုတော့ခါလိုက် Australia gap နဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီမှာ sensitive ဖြစ်တဲ့နိုင်ငံတွေဖြစ်တယ်အခုဆိုရင် level 3ရောက်ပြီဆိုရင်ဝန်ထမ်းတွေထပ် gap ကိုလည်းကြောင်းလို့ဆိုလက်မခံအောင်ဆိုပြီးတော့ဖြစ်လာတယ်တုံးတနည်းပဲတက်ပြီးတော့ gap ဆိုရင်လက်မခံဆိုတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ gap family ဖြစ်တဲ့နိုင်ငံတွေအဲ့ဒါဆိုရင်ဒီမှာ New Zealand က family ဖြစ်တယ် gap allow issue မဖြစ်ဘူး Ireland gap အတွက် allow issue မဖြစ်ဘူးဟုတ်တော်လို့ရှိရင်အားလုံးကအဲ့လိုပဲချစ်ချစ်ဆိုတော့ကျေကျွန်တော်ဆောက်တယ်နော်အဲ့ဒါကြောင့်လည်းကျွန်တော်ဆောက်တဲ့ကောင်ကဒီကတော့ comment တွေပြည့်လို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကအတွက်ကဝေဒီနာတွေတော့အဲ့လိုဒီကျလို့ကဒီကနေ့ဒီလိုမျိုးချာ Australia မှာဒီစက်တာမရှိပါဘူးနော်အခုဒီတော့မှကျွန်တော်တို့လုပ်တဲ့နိုင်ငံတွေကဟိုမှာ Aussie လုပ်တယ်လို့စက်တာမျိုးတော့မရှိဘူးပင်တူကနေလည်းထားလိုက်မှဒီမှာ US ဆိုရင်ဒီသွားတယ် Canada ဆိုရင်ကိုယ်အနေနဲ့ visa တင်ရတယ်ဆိုဒီနေရာမှာသူတို့အနေနဲ့ valid visa နဲ့ refuse လုပ်တယ်ဘာလို့ refuse လုပ်လဲဆိုတော့ okay
career ဘယ်လိုမကောင်းဘူးပေါ့တော့ financial certificate မပြေဘူးပေါ့တော့ document တင်တာမစောဘူးပေါ့ valid တင်တဲ့ refuse လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့အခုကျွန်တော်တို့တရားမှာဒီ October မှာဖြစ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဆိုပဲအကြောင်းသားပဲဖြစ်ဖြစ် reason တစ်ခုတည်းနဲ့အကုန်လုပ်လိုက်တယ်ဒါပဲဘယ်လောက် strong ပြပြပဲ reason တစ်ခုဖြစ်တယ် so Ireland ကအဲ့လိုလုပ်တာမျိုးရှိတယ်အော်ကျေးဇူးပါ ဟုတ်ကဲ့ပါတော့ကျွန်တော်သိနေတာလေးပါအခုခုနကပြောရတယ်ဗာလေကနေဒါဗီဇာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေဒီချူဆောင်နေတာတော့ဒီ school fees ကိုပြီးမှလည်းဗီဇာကိုရတယ်ပေါ့နော်ချိုးချောင်းတော့လေဗီဇာရင်းကြိုင်တာမျိုး school fees ပြင်ရတယ်အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်လောက်ပြည့်ချင်ပါဗျာokay so အဲ့ဒါကျတော့ကိုကနေဒါဒီချောင်းတော့ပဲရှိတယ် basically ချောင်းတော့လည်းအနည်းဆုံးဒေါ်လာ2000လောက်ကနေစတင်ခိုင်းတယ်ဒေါ်လာ2000လောက်ဒါပေမဲ့တချို့ချောင်းတွေကျတော့ဥမာ York University ဆိုရင်သူဆိုရင်ဒီတိုင်းအဲ့လိုပြီးတဲ့ဗီဇာချပြီးမှတင်ခိုင်းတယ်ကျွန်တော်ဒီလောက်ဒါပေမဲ့ကျောင်းတော်တော်များများတော့အနည်းဆုံး2000လောက်ပြင်ခိုင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကိုကကျောင်းကအဲ့လိုပေးတယ်ဆိုတော့ဗီဇာတော့အလောက်မရှိဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါပေမဲ့ကျောင်းတော်တော်များကျွန်တော်ဒီလောက်95% လောက်ကျောင်းရတော့ payment ပြင်ခိုင်းတယ်ဟုတ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမှာတချို့ကျောင်းတွေ2000လောက်လည်းတွင်ခိုင်းတာမျိုးရှိတယ်တချို့ကျောင်း9000တွင်ခိုင်းတယ်တချို့ကျောင်း8000တွင်ခိုင်းတယ်တချို့ကျောင်းတွေထားလိုက်ကျောင်းကတစ်နှစ်ကို3000ဆိုရင်1000လောက်တွင်ခိုင်းတာမျိုးလို့ရှိတယ်ဟုတ်ပြီးကျောင်းတစ်ကျောင်းနဲ့တစ်ကျောင်းသူတို့မှာပါရှိတယ်ဆို installment plan တွေမှာတချို့ကျောင်းတွေ2 installment ရှိတယ်တစ်နှစ်ကိုကြည့်ရှိတယ်တချို့ကျောင်းတွေ3 installment တချို့ကျောင်းတွေ5 installment တွေပေးတာမျိုးရှိတယ်ဟုတ် thank you ပါနောက်တစ်ခုပါလေတကယ်လို့များကနေဒါကိုရွေးတဲ့အခါမှာခုနလို Australia လို့ပေါ့နော်ကျောင်းတစ်ကျောင်းလေးကိုပဲ emphasize မလုပ်ဘဲနဲ့တကယ်လို့များ plan B အနေနဲ့ထားမယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ကနေဒါကိုဘယ်လိုပုံစံမျိုးနဲ့ပြန်ပြီးတော့ဥပမာ master မှာတော့တက်တာ master degree သွားယူတာမှမဟုတ်ဘဲနဲ့တခြားဘယ်လိုဝေးနဲ့ approach လုပ်ရမလဲဆိုတာလည်းတစ်ချက်တော့သိချင်တယ်အဲ့ကျွန်တော်တို့ကျောင်းသားရဲ့ education background ကိုလည်းသိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျောင်းသားဒီဘက်မှာ bachelor တစ်ခုပြီးထားတယ်ဒါပေမဲ့ post graduate diploma တစ်ခုပြီးထားတယ်အဲ့လိုကျောင်းသားဆိုရင်တော့ကိုယ်အနေနဲ့ master တိုင်းမသွားနိုင်တော့မှ post graduate diploma လောက်ကိုသွားတင်တယ်ဒါလည်းကိုက bachelor လည်းတစ်ခုပြီးထားတယ်ပြီးတော့ ရိုးရိုး diploma တစ်ခုလောက်ပဲရှောက်ရှင်းတယ်အဲ့လိုဆိုရင်ကျွန်တော်ကိုကဘာဖြစ်နိုင်မလဲဆို visa မနဲ့ rich ဖြစ်နိုင်တယ်ဘာလို့ဆိုအဲ့ဒါ education downgrade လုပ်ထားတာ education downgrade လုပ်တာ visa မှာမပေးနိုင်တဲ့အချက်တွေထဲမှာပါတယ်။တခါတလေရသွားတာတွေရှိတယ်ကျွန်တော်တို့မှလည်းအဲ့လိုဖြစ်ပြီးတော့ရသွားတာတွေရှိတယ်။ဆိုတော့ဒါကြတော့ကိုယ့်အနေနဲ့ background ပေါ်မူတည်မယ်ကိုယ့်ရဲ့ age ပေါ်မူတည်မယ် financial resource တွေပေါ်မူတည်မယ်အဲ့ဒါတွေပေါ်မူတည်ပြီး risk တွေမယူတဲ့ကိုကျွန်တော်တို့စဉ်းစားရတယ်ပေါ့နော်။ဆိုတော့ဒါအတွက်ကျတော့ကျွန်တော်တို့ကျောင်းရဲ့ overall background ကိုစဉ်းစားရတယ်။ဒါပြီးတော့ risk ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာကျွန်တော် analyze လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့။ဟုတ်။ဒါပေမဲ့တတ်နိုင်တာတော့ကိုယ့်အနေနဲ့ education downgrade မလုပ်ပဲသွားတာကိုကောင်းတယ်။ okay ထားလိုက်ဒီမှာဒါပေမဲ့တချို့တွေရှိတယ် example ထားလိုက်ကျွန်တော်ပြည်တွင်းမှာ image တက်လိုက်တယ် image ကျွန်တော်၄နှစ်ပြီးရတယ် distance education နဲ့ပြီးထားတယ်နော်ပြီးအခုဒီမှာ bachelor လည်းဘာမှမတက်ကျောင်းပြီးတော့အလုပ်လည်းဘာမှမလုပ်တယ်အခုမှ fresh graduate အဲ့မျိုးကျောင်းသားဆိုရင် post graduate diploma သွားဖို့မလွယ်ဘူး master လည်းသွားလို့မရအောင် bachelor ပြန်ရှောက်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် diploma ပြန်ရှောက်လို့ရတယ်ဘာလဲဆိုရင်မြန်မာနိုင်ငံ distance education ကသူတို့နိုင်ငံရဲ့ first year diploma နဲ့ပဲသွားနေတယ်အနည်းဆုံးဒီ bachelor ၄နှစ်မှသူရဲ့ bachelor နဲ့သွားနေတယ်ဟုတ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ကိုယ့်ရဲ့ distance education က data ဒါလေးတွေလည်းကျွန်တော် analyze လုပ်ဖို့လုပ်တယ်ဟုတ်ကလေးရတော့ပေါ့လောလောဆယ် overseas မှာကျောင်းတက်နေတယ်ပေါ့နော်ကျောင်းတက်ပြီးတဲ့အချိန်မှာဒီကနေဒါကို join မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့ဒီပြန်လာပြီးတော့ပဲစောင့်ပြီးမှပဲ join တင်လာခုနလိုမျိုးပေါ့ဒီမရခင်မှာပေါ့လေကနေဒါ visa ရှောက်လို့မရှောက်ခင်မှာရှောက်ဖို့အတွက်ကို apply လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာပဲတခြားတစ်ခုကိုထပ်ပြီးတော့အဲ့ဒါကြောင့်ဗျာအခုဘယ်လိုရှိလဲဆိုရင်တချို့နိုင်ငံတွေမှာကျောင်းလျှောက်တယ် example ထားလိုက်ကျောင်းတစ်တက်က OSSC တက်နေတယ်နော်တချို့ကျောင်းတွေဘာလုပ်ပြီးလဲဆိုရင် example ကျွန်တော်တို့အိမ်က Manitoba ကိုလျှောက်တဲ့ကျောင်းတွေတယောက်ရှိတယ်သူကဒီဘက်မှာOSSC တက်တယ်ဒါပေမဲ့ first semester ပဲပြီးနေတယ် first term ပဲပြီးနေတယ်သူက first term ပြီးတဲ့ transcript တွေနဲ့ကျောင်းကိုလျှောက်လိုက်တယ် conditional LOA ပြီးတယ် conditional LOA ပြီးတဲ့သူဒီဘက်မှာ second semester တက်နေတယ်ပြီးကျွန်တော်တို့ကအဲ့ LOA နဲ့ပဲကျွန်တော် visa တင်ပေးတယ်ဒါကြောင့်နိုင်ငံတိုင်းတော့မရဘူးပေါ့နော် conditional LOA နဲ့ကနေဒါရတယ် visa တင်ပေးလိုက်တယ်သူ visa ရသွားတယ်ပြီးဟိုဘက်မှာ OSS တွေလည်းပြီးသွားတယ်ကွတိတူသွားလို့ရတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့မှာကျွန်တော်အကြံပေးတာကကျောင်းပြီးမှဘာလုပ်လို့ဆိုတာလေကိုယ့်ရဲ့ semester နောက်ဆုံး semester တစ်ခုရောက်ပြီဆိုရင်ကိုကစလုပ်ရှာလိုက်အဲ့မျိုးဆိုရင်ကိုယ်အနေနဲ့ကျောင်းလည်းပြီးဟိုဘက်မှာ visa process အထိလည်းရောက်လာမယ်ဖြစ်မယ်အချိန် saving ဖြစ်သွားမယ်ဆိုတော့ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ဟုတ်ရပါတယ်ဗျဟိုကျွန်တော်အခုဒီကြီးပြီးနေရဗျာအဲ့တော့2018ခုနှစ်တော့10ရောက်ခဲ့ပြီ။ဒါကြောင့်ကျောင်းလိုက်အချိန်ကြီးတော့ကျောင်းလာလိုက်တယ်ဗျာ။အဲ့လိုကြောင့်အခုကျောင်းလည်းဝေးပွားပြီးမှကြီးဖြစ်ပြီးတော့ဒီနိုင်ငံကျောင်းကျောင်းလျှောက်တယ်ဆိုရင်ဗီဇာအချိန်ကဘယ်လိုရှိနိုင်လဲမသိဘူး။ Okay အဲ့ဒါကျွန်တော်နိုင်ငံတော်လုပ်ပြီးတယ်ပေါ့နော်။ဒါတော့ပဲနိုင်ငံဗီဇာလျှောက်ချင်တဲ့အဲ့ဒါကိုဒီလေ GED နဲ့ဆို basically လျှောက်လို့ရတဲ့နိုင်ငံတွေဆိုတော့Australia နဲ့ Australia ဆိုတော့ University of Newcastle University of Adelaide ပြီး Massey University က
တယ်သူတို့လည်းမြင်ရတယ်သူတို့လည်းခင်ဗျထိုင်းဘက်ကကြောင်းတော့များဆောင်ရတယ်ကြီးကြီးသူတို့လည်းခင်ဗျတော့ရှာလာတယ်တလူရတယ် US ဘက်ကကြောင်းလို့ဆောင်ရတယ်ဆိုတော့ဒီချိန်မှာဗီဇာချင်းတော့ကြည့်လို့ဆိုတော့ထိုင်းကတော့အဲ့လိုဆိုတော့ဗီဇာတင်ချောက်ရတယ်နေရာနေရာရတယ် US က face to face interview ပါရတယ် face to face interview ကတော့ဒါလည်းအဓိက presentation ကောင်းတဲ့ interview ကောင်းတဲ့ preparation လုပ်နိုင်တော့ဗီဇာရနိုင်တယ် Australia ကျတော့ဒါက gap ရှိတယ်ဆိုတော့ gap ကြောင့်အခုချိန်တွေကချင်းဆိုရင်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဗီဇာစစ်ဖြစ်တာအဲ့ဒါတွေကြောင့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြောရလို့ဆိုရင်ဒါတော့ထိုင်း US Australia in order ပေါ့နော်အစနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောနေတယ်ဟုတ် နောက်တစ်ခုကကျတော့အကူကတော့ US မှာရှိနေဗျာဒီနေ့ကျွန်တော်ကကြောင်းရှုံးမယ်ဆိုရင် sponsor ကျတော့လေ self sponsor နဲ့ဟောပုံတာအဲ့ဒီအမေရိကအကူ sponsor ပြရတဲ့အချိန်တော့ self sponsor ပြောတာself sponsor ဆိုတာဒါကအလုပ်လုပ်တာလည်းရှိတယ်ကျွန်တော်လုပ်တာအဲ့ဒီဟို2018လောက်ပဲစားနေတာ Okay အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ပါလို့လုပ်လို့ဆိုရင် self sponsor ဆိုရင်ဒါကအလုပ်လုပ်ခဲ့တယ်ပြီးရင် income ဘယ်လောက်ရှိတိုင်းလဲတလားဝင်ဘယ်လောက်ရှိတယ်ပြီး US မှာဒါလည်းနည်းနည်းကြောင်းကြတယ်ဆိုအဲ့နည်းနည်းလုံး fees ကိုဒါကကာပါလုပ်နိုင်တာအဲ့ဒါလည်းကြည့်ရတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကမကာပါနိုင်ဘူးဆိုရင် US ဘက်ကလုပ်အောင်လေဒီလို parents တွေနဲ့ရှင် parents တွေလုပ်အောင်ဒီပြီးအဲ့ US က sponsor ပြမယ်ဆိုရင်လေဒီဘက်ကကျတော့တန်ရုံးကဘယ်လိုမျိုးအနေရှိနိုင်လဲဗျာ Okay အများဖြစ်တော့ဥမာ US ပုံစံနဲ့တင်ပြရတယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ဗီဇာပိုင်းက single ဆိုရင်ကျွန်တော်ကို recommend ပေးတာတော့ဘိုးဘက်ကလည်းဥမာနိုင်တော့ပြဒီဘက်ကဆောင်လာတယ်ကိုယ်အနေနဲ့နိုင်တော့ပြအဲ့လို US ပုံစံတော့ဗီဇာတော့ပို့ပြီးတော့ safe ဖြစ်တယ် US လည်းလုပ်လို့ရတယ်အဲ့လိုဗီဇာရတာတွေလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ်အနေနဲ့ဒီဘက်ကဘာမှမပြလဲဘိုးဘက်တစ်ခုပဲပြထားတယ်ဆိုရင်ဒီဘက်ကမှာ financially strong ဖြစ်ဘူးဆိုတော့ဒီနေ့မှာ interview ဖြေရတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့မှာ strong ဖြစ်ဘူးဆိုရင်ဒီကြောင့်လည်းဒီဘက်ပြန်လာမှာခက်တယ်ဆိုတော့ဒီနေ့မှာအများဆုံးဘယ်နိုင်လဲဆို visa access လုပ်တဲ့ချိန်သူတို့ပါကြည့်လို့ဆိုရင်ဒီကြောင့်လည်းဒီဘက်ပြန်လာနိုင် potential ရှိတာမရှိတာဒါကိုသူတို့ analyze လုပ်တယ်အဲ့ဒီမှာဒါတော့သူကမလာနိုင်တော့ဘူးသူဆိုတဲ့ visa access လုပ်တယ်ဆိုတော့ဒီနေ့မှာသူကဒီဘက်က strong base ကိုပြတယ်ဒီဘက်က financial source ပြတယ်မိဘတွေရှိတော့ပြတယ်နော်ဒီဘက်ကလာရမယ့် visa ကိုပြုပြင်ရတယ်ဆိုရင် visa တော့ပို့ပြီး chance မြင်တယ်ကျေးဇူးပါဟုတ် Okay ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ service အမှန်တော့ပြုလုပ်မယ်ဆိုတော့အနောက်မှာ wrap တွေရှိတယ် wrap တွေတော့မြင်လို့ရတယ်ဒီလိုခဏလေးကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်အောက်မှာရှိနေကျွန်တော်တို့မြင်နေတာရှိနေလာမြင်လို့ရတယ်ပြီးအနောက်မှာ wrap တွေရှိတယ်ကျွန်တော် wrap တွေတော့မြင်လို့ရပါတယ်ဆိုတော့အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် Okay first question Australia နဲ့ communication အဖြစ်ဆုံးလို့ရတယ် Anyone have your children do it? 50 years. 20 years. Sydney. Okay, give it. Okay, another questions? When I never really have it. Okay, New Zealand never go na. New Zealand masa tadi contoh kita mau bisa berdengar. Anyone? 3 years. Right answer. Please come. Semoga kayak di mana? Okay, third question is South Asian language apa no? English official speaking language kita nanya apa dengan? Dengan Singapore. Right answer. Semoga kayak di mana? Kamera bisa kayak di mana? Okay, next question is Shibidam Demoshia. Canada language ma masa tadi contoh apa bisa berbicara? Yes. Masa tadi contoh apa bisa berbicara? Tadi, right answer. Okay, now sampai kita sudah kayak bagaimana bisa
ဂျာမနီဘက်ချလာရောမာစတာဘယ်ရအကြောင်းတွေဘောဗီဇာပဲနေရတယ်ဂျာမနီ And then 2 years wrong answer 3 years wrong answer 1 year wrong answer okay 5 years wrong answer yes 4 years wow wrong answer okay no visa amazing wrong answer right answer 1.5 years Okay, so now I'm wrapping the video. Tapi ni kalau Q&A kami sini boleh share. Kalau video Q&A kalau so kalau saya ini nama wrap ini Australia, US, New Zealand, Thailand, Singapore kalau wrap ini ada. Turun ada konsumen orang ada. Itu ni jenis share nama kalau dulu ada video ada. Foreigner selection ni dalam bulan ini macam mana mesti dia memilih. Namanya kalau France ada kami ada. Ini dia kalau ada yang mana video ada. So kalau kena ada video. How's your first time experience in Myanmar and what do you think about the event today? Firstly, I want to thank Expert Education and Visa Services for inviting AIIHE to be part of this incredible event. I'm delighted to be here in Myanmar, particularly here at Yangon, the Wyndham Hotel. The venue is absolutely brilliant. It's just such a pleasure to be part of a venue this great, advocating education in Australia with so many different providers that Expert Education is offering. I'm finding that the Myanmar students are all very dedicated to their education and academics and coming to Australia. I think Australia is definitely one of the preferred countries that they're looking at, alongside Canada and the UK. And I think that this is a great event to really put Australia on the map in terms of the wonderful education institutions that are offered down under. We offer 2 courses, Bachelor of Business Marketing and Bachelor of Business Information Systems. We have 2 incredibly located campuses in Australia, one in Sydney and one in Brisbane. They're both centrally located and easy accessible for all students, no matter where they're residing in the cities. We also have a great state-of-the-art campus in Town Hall, which we warmly invite all the international students to come and attend with a great academic team to support you. Thank you very much. University representative များအားလုံး
စင်မောတို့တက်ရောက်ပေးပါရင်မြစ်တာရက်ခံအပ်ပါရဲ့ရှင်ကျွန်တော်တို့အခုချိန်က group photo ရိုက်မှာဖြစ်ပါရဲ့ On behalf of the organizing committee, thank you so much for coming today and being part of the ceremony and celebration of success with EEVS Myanmar. Lastly, we'd like to say our appreciation for your attendance and indeed EEVS look forward to your continued support. Thank you very much.